image. C'est-à-dire, kala mo holluɗaa o image Mamadi Doumbouya ɗo, aynay non, c'est pas la peine. E ala. Wallahi o yurmi lan, billahi, wallahi, tallahi. Ono duwa walliteede quoi. C'est-à-dire hannde ka o ɓili ɗo, wallahi mo duwa walliteede. So o wallitaaka, o maayiray ni quoi. C'est-à-dire, il est dans un bateau, c'est-à-dire, là on lui conduit lui-même, il sait pas d'où, c'est-à-dire, o anndaa ko laawol ngol o ƴettata. Wallahi, billahi, tallahi. C'est-à-dire, sa yii mo ɗo, non, wallahi o yurmi lan hakkunde Allah. Hannde kala Guinéenjo marɗo yurmeende, si Mamadi Doumbouya tawi mo yurmi quoi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ole na mawɗo ni. C'est un jeune. Il n'a même pas 50 ans. Non, oɗo no duwa assistede. Oɗo no duwa assisté. Oɗo si assistaka no hulɓini. C'est-à-dire, il a besoin des gens qui va l'aider à sortir. Hannde si tawno ay an ka conseil jo Doumbouya jaɓatano yaltirani. C'est-à-dire, Mamadi Doumbouya, c'est-à-dire ko yimɓe bonɓe entouri mo. C'est-à-dire ko yimɓe ayɓe makko, ɓaleeɓe woni ko entouri mo quoi. No conduisent mo dans les erreurs. Mais regardez, je vais vous montrer. Ami image makko ne. Ko gonɗi ari ka gite an tellement que no yurmi. Wallahi tellement que no yurmi, no yurmi. Mamadi Doumbouya no yurmi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Je montre notre image, vous allez voir. Hi! Hey Doumbouya no wayi ay furewu. La ilaha. Non, franchement, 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 non, no yurmi. Ye, ye. E? Non. E? Ay, mi, moi, mi, wala kita. Je vais montrer notre photo là, vous allez voir. La ilaha illallah. Dari hakkunde mo lay. Regardez. Regardez vous-même. Ayez pitié de cet homme, s'il vous plaît. Ndaaree. Regardez-lui, regardez. Ndaaree yeeso Mamadi Doumbouya no wayi. Eh? Incroyable, mais vrai. Ndaaree, ndaaree Mamadi Doumbouya nde daro mo le 5 septembre. Regardez vous-même. Regardez, ce gars-là, il dort pas. Ono mari souci. Piiji buy no feƴƴude mo andi kono walaa choix. O si Guinéen ɓen assistaali mo, wallahi. C'est-à-dire, Idi Amin wona e sabu wargol o. Wallahi, c'est-à-dire, le gars là, so ittaali Idi Amin ɓaawo makko, ko Idi Amin wonta sabu makko. Non, mais hey, il était bandit avant cela, mais enen fof ɗe yiwno Mamadi Doumbouya le 5 septembre. On l'a vu, le 5, c'est-à-dire, wonen yimɓe quand même, si en yii ko yurmi, parce que celui-ci là, on faami, sa yii a taway no yurmi, no yurmi vrai, Mamadi Doumbouya a besoin des hommes. Il a besoin des hommes quand même. Mamadi Doumbouya hannde, ko Bawuri en entouri mo de malhonnête. Bawuri, ko kanko wonno noddude manifestation ɗo. Il était membre de FNDC. Bawuri que vous voyez là. Hannde wonaa ɓe woni entourude mo ɗo. Idi Amin, Alpha Condé raɗino mo Lagine. Anndude bandiyaagal makko ngal e malhonnêteté yaagal makko ngal. C'est-à-dire Mamadi Doumbouya, himo dans les mains de banditisme. C'est-à-dire, no yurmi ko wonɗe yiwde ɗo Mamadi Doumbouya. C'est-à-dire, le gars là est fatigué. Il est fatigué parce que alaa assistoowo mo. C'est-à-dire, ɓe créé ayɓe ɓaawo makko. Il veut s'en sortir. Ɗum kirɗa, wallahi ɗum kirɗa. Tawi goɗɗo no maapi siññinoɗa. Tawi goɗɗo no aani siññinoɗa. C'est pas bien. C'est pas bien, le gars, il a pris un rendez-vous le 5 septembre. Il y a des hommes camouflés, cagoulés, criminels, qui l'ont accompagné à l'erreur. Hannde sa yii mo ɗo, c'est-à-dire, a yiyay Mamadi Doumbouya tun dara tawa ɗo, na weltiɗo ni. Moi, je l'avais dit, il peut pas honorer sa voix, il peut pas honorer sa parole devant la nation guinéenne. Hannde yahe ndaaro Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président République de Sénégal on. Allez voir son image. Mamadi Doumbouya souffre. O no tampi. Wallahi o no tampi. O no tampi. Guinée non ko alaa yurmeende. Wallahi Guinée yurmetaake. Wallahi Guinée Guinéen alaa yurmeende de. Guinéen ko haaju mun jokki. Ndar, ɗa waawi comparde image Aliou Ba e Mamadi Doumbouya. Mais anndi neɗɗo fof hay si tawi o welataama. Hay si tawi a wonanaa mo, kono si a yii mo e annde, ka tigi tigi yurme on tigi quoi. Wallahi Mamadi Doumbouya yurmi lan. Vrai, vrai. Mi heɗike haala makko kan, mi yii annde makko nden. C'est-à-dire ko wonaa ɗo wowlineede hay ko woni ko wowlude. Mais il faut qu'on se dise la vérité. Mamadi Doumbouya, c'est-à-dire haani mo faala waltotooɓe mo. Hay nanɗaa mo wowla annde oɗo no besoin e yimɓe wallitotooɓe mo. No yurmi. Parce que yo on anndu hannde, ka, c'est-à-dire hay nanɗa, c'est-à-dire ay mi yii image makko on, wallahi, billahi, tallahi. Regardez. Parce que o en yii mo le 5 septembre. En yii mo le 31 décembre 2022. En yii o le 31 décembre 2023. En yii o le 31 décembre 2024 sakkitiiɗo on ɗo hino. Ndaare image. Regardez. Regardez ça. Oɗo he, wallahi si enen Guinéen en yurminaali o, o heɓay problème. Déjà o woni e problème parce que il se retrouve plus. O no sonji. O no tampi en. O no tampi en. Wallahi o hino tampi. O mi yiɗo hannde. O ko nawnuɗo ni, ma sonjiɗo ni, ma dora o alaa ɗaanaade. O no mari stress. O no mari souci, on doit assisteede. O no doit heɓude conseiller ɓe. Parce que ɗon anndi, bano Adama fof kala neɗɗo, ko bonuɗaa o, ko wonɗaa bandi o, si piiji goo waɗi e hoore ma, a taway no yurmi. Walla a taway no yurmi. Si piiji goo waɗi e hoore ma, si piiji goo waɗi e saa'i ma, a taway c'est tout ça, enfin. Oɗo mi anndi piiji buy no waɗde, mais c'est pas à son volontaire. Naa ko o yeli. O no faala accitude laamu e. Kono o alaa, c'est-à-dire, o lanni naatude. C'est-à-dire, les erreurs passées ont tapé. Wallahi, ko photo keso ni, ko o waɗiri discours on. Regardez, ko ɗum ɗo o watti. Wallahi, billahi, tallahi, kam jooɗi ɗo ni. Je jure sur le Coran, Mamadi Doumbouya no yurmude lan. Wallahi, billahi, tallahi. Hannde ni, si miɗo wawnoo mo, hara mo nananayno lan, mi wallayno mo o yalta e o problème ɗo. Parce que si tawi wallahi oɗo wallitaaka, o waɗay problème ji hara na e anniyeeji makko. Hara na e faale makko. Hara na e vision makko. Regardez. Ɗa ɗo na dallan ɗo vidéo makko. Kono. Mais il est aussi rempli de défis qui seront relevés grâce notamment Wala dani lan ɗo Ibrahima Dale. difficultés, mais il est aussi rempli de défis qui seront relevés grâce notamment au dynamisme de la jeunesse. Ya Allah. Nous faisons confiance Ya Allah. à la jeunesse de notre pays, Ya Allah. car elle est la promesse d'avenir de notre nation. Ya Allah. C'est pourquoi, dès notre prise de responsabilité, je n'ai pas hésité un seul instant à rajeunir l'administration publique Ya Allah. en faisant la promotion de la jeunesse Ya Allah. et en nommant les jeunes à toutes les fonctions et à tous les postes de responsabilité administrative et gouvernementale. Cette politique de promotion des jeunes et de rajeunissement de l'administration sera accentuée. En 2025, nous poursuivons nos efforts pour réformer notre pays, pour renforcer nos infrastructures, améliorer l'éducation, la santé et pour promouvoir un développement économique inclusif qui profitera à tous. Nous avons fait d'énormes progrès Ya Allah. et le travail continue. Chaque Guinéenne, chaque Guinéen doit être au cœur de notre vision commune. Ya Allah. Nous devons continuer à œuvrer pour un pays plus juste, Ya Allah. plus équitable et plus prospère. Je fais appel à notre unité, Ya Allah. à notre esprit de fraternité. Ndeysaan. Plus que jamais, nous devons rester solidaires Travailler ensemble pour relever les défis de demain et construire un avenir de paix, de prospérité et de justice sociale. Je vous invite à rester mobilisés et engagés pour bâtir une Guinée prospère, souveraine et exemplaire. Je souhaite à chacun d'entre vous, ainsi qu'à vos familles, une nouvelle année pleine de santé, de bonheur, de succès et de sérénité. Que 2025 soit une année de consolidation des acquis de prospérité et de réalisation. Ce gars, il fait pitié. Il fait pitié. Il fait pitié tellement. E Mamadi Doumbouya mo wi'i ɗo, oɗo sella. C'est-à-dire, sa heɗike yewtereeji makko ɗin, alaa e nokku ka ɗi humi, alaa e nokku ka ɗi woni iwrude. C'est-à-dire, oɗo ko maapiiɗo ni. Non. C'est-à-dire, hande ka o woni ɗo, il est inquiet parce que min miɗo andi bano Adama. Wallahi he, kala Guinéenjo marɗo yurmeende hande yurmete oɗo. Wallahi, piiji buy waɗi he. Kono hande, kala Guinéenjo wonɗo conscient, tawɗo bano Adama no yurma mo. Mo ndaari hande Mamadi Doumbouya tawi oɗo no yurmi quoi. Wallahi mo yurmi. Mo yurmi vrai. E hande kadi laaɓani la, il est mal entouré. Il est mal entouré parce que même s'il veut lâcher le pouvoir, il peut pas. Ce n'est pas lui. C'est son entourage. C'est les gens qui sont derrière lui. C'est les gens qui le poussent à l'erreur. Ko ɓen woni ɓaawo ɗum. Parce que oɗo, c'est-à-dire, hande, ko hay ka yiɗaa mo ɗo, a taway he ko neɗɗo, c'est-à-dire, ha yiwɗaa mo he. Ko goɗɗo ñaamata ñooge o, maa ko muuɗata muku laydi o. Sa yii mo des fois, a annday oɗo ko wonɗo conscient. Mamadi Doumbouya oɗo hande sa yii mo, a taway ko neɗɗo wonɗo maapiiɗo, sonjiiɗo, faalaaɗo ko walla mo. Parce que ndaare, ko woni kon noddude, are wallindiren, are wallon mi, are jonnindiren juuɗe, are, c'est-à-dire ko are, are tout. Ɗum ɗo meɗen faalaa waɗde ɗum ɗo, meɗen faalaa gollude ɗum ɗo, wallee lan, faabee lan. Ko ɗum to woni wolde ɗo, eh? Ko ɗum to woni wolde ɗo. Wallitee lan, faabee lan. Kanko tigi o yii ɗo, wo o signa e décret, parce que d'ailleurs, rappelez-vous que wonɓe ɓen ɓaawo makko, ka ɓe ñoƴƴi mo ɗo, il peut pas s'en sortir. Hande piiji buy no waɗde. C'est fini pour lui, ce gars-là. C'est fini. Ndaare no neɗɗo wayi. Regardez, regardez. Ayez pitié de lui quand même. Mi wallahi oɗo no yurmude lan hakkunde e Allah ayna yo mi tooñ. Si tawno kadi o yurmaano lan, mi yaltayno min na o yurmaali lan. Hande, si tawi miɗo waawi mo wallude o yalta e ɗum ɗo, mi wallay mo parce que oɗo ko maapiiɗo ni. Tagaaɗo maapiiɗo on, a nanay mo wola tun annda. Oɗo hande ko maapiiɗo, faalaaɗo e yimɓe ɓen wallito mo no yaltira e o problème ɗo. Wallahi billahi. Na, buy no woodi, eɗen anndi drogueɓe buy la Guinée. An no woodi piiji tawooji, accu, hey, na yennindiro arɗen ɗo de. Voilà. Mi itta on ɗo parce que on anndi, il y a des moments, il y a des moments de dire la vérité et il y a des moments de dire certaines choses. Propos ji gono ton, on taway no yurmi. Regardez. Mais regardez lui. Regardez, ndaare. Anndi, o ko ƴettuɗo engagement le 5 septembre. Hein? Enen fof yaltuɗen, mabbuɗen mo, weltaniɗen mo. O yii ɗum ɗon, iwi ɓaawo makko. Parce que, he, mi haalna on. Ko marɗa laamu, wo ko marɗa laamu. Sa tawi les vraies influences du pays wona ɓaawo ma, ça va pas marcher. Mamadi Doumbouya nde na fii mo ka palais Mohamed V, si kon tout va bien. Il est inquiet. Parce que imagine ndaari, yaw ndaara ko feƴƴi kon. Les images sont là. Les vidéos sont là. Ndaara hannde tawa oɗo si tout va bien. Mi ko min tama Mamadi, c'est le bon moment d'organiser les élections et quitter. Parce que sa yi a wonay ɗo, dans 6 mois, tu seras dans un grand piège. E mi haalana ma, tant que Idi Amin no ɓaawo ma, a naɓata jam. Tant que Bala Samoura no ka haute commandement de la gendarmerie, a naɓata jam. Je te le dirai aujourd'hui, je te le dirai demain. Les gens ont peur de te dire, mais ces gens-là, les Idi Amin et les autres là, sont finis de te détruire. Regardez aujourd'hui le cas de Mandia Sidibé. Le règlement des comptes guinéens continue pour toujours. Mandia Sidibé qui a tout dit, qui a fait toutes les marketing pour Mamadi Doumbouya. Aujourd'hui, il va passer la première nuit à la maison centrale de Conakry. Mandia Sidibé que tout le monde connaisse. Mandia Sidibé mo annduɗon on, mo foppo anndi on, alaa ko geranaali ɗo Mamadi Doumbouya. Kono hannde, hannde ka maison centrale, ɓe waɗi mo mandat dépôt. Kanko Mandia Sidibé. Il va passer la première nuit à la maison centrale de Conakry. Retenez-vous que hannde jamaa on no duwa faamude stratégie leydi. Ko enen ɓuri faaleede laamu. On a écouté les gens qui parlent. E yahi en heɗitike discours makko on. On a pris la note et on a compris la vérité. Si tawi jamaa on jooɗe ndaaron ko feƴƴata kon. Ɗum ɗo ko huunde tawnde oɗo no besoin e neɗɗo assistoowo mo, c'est-à-dire qui va l'aider à s'en sortir dans la game. Si en jooɗike, mi haalna on ɗo kadi haala. Si en jooɗike 2025 ɗo haa goɗɗo felli Mamadi Doumbouya, maninkaajo ɓurɗo mo ari. En sibi say ko en sibi sali ko woni ko feƴƴude tan Doumbouya. Je vous promets cela. Si en jooɗike haa Idi Amin wari Mamadi Doumbouya, ma neɗɗo goo, on yi'oyay kadi ko ɓuri ɗum ɗo. Ça, je vous préviens cela, gardez-les. Parce que oɗo hannde, ka o woni ɗo, ko lannuɗo maapaade. C'est-à-dire, Mamadi Doumbouya en personne, il n'a pas l'image. Anndite non ko dernier caméraji ɗin o waɗiri ɗi photoji ɗo, ɗi yi'uɗen ɗo. Mamadi Doumbouya o ɗo, c'est-à-dire, mi nanir nowru an, na goɗɗo wowli. Idi Amin wi'i, wo himo faalaa laamaade hay si ko ñallal Conakry. Doumbouya. Enfin, wonɓe mo ɓen puusude, naadi mo erreur feƴƴuɗi ɗin fop. Ɓe waɗi sabu yimɓe maayi Nzérékoré fof no anndi. Ɓe waɗi sabu piiji buy boni. C'est-à-dire hannde, hannde ka fewndi ɗo ni. Ɓe naadi Mamadi Doumbouya tous les games fii tuuningol mo. Ɗum ɗo fof men haalanno mo. Ɗum ɗo fof men prévenuno mo. Ɓe puusi mo kadi fii yo gilisu calendrier o. Fop yii ɗum ɗo, alaa mo yi'aali ɗum ɗo. Vous ne parlez pas de ça. Vous ne parlez pas de ça. On faami ne? Donc, rappelez-vous, notre pays se trouve en danger. Aliou Ba, buy no wi'ude yo libéré. Kono enen, enen waɗuɓe ɓen haa Aliou Ba nanga, enen na en fidèle. Nous sommes pas des hommes fidèles. Nous sommes des traîtres, enen. Enen ɗo fop ko en traître ɓe. Aliou Ba, enen fof ɗen anndi ko neɗɗo tooñaaɗo. E yii hannde, ka o adda ka première instant de Kaloum. Hombo woni yi'aali ɗum? Anndi enen ko welata en ko haalawi. En wona prêt. En wona prêt. Enen ɗo fop en wona prêt. Ɗen yiɗi non wolgol ko welata en kon. Aliou Ba hannde, o duwano ka walde ka maison centrale parce que fop no reeni ko woli kon. Ko o tooñaaɗo. Ko ɗum waɗɗen fii yo Aliou Ba yaltu. Mobilisation on ɗum waɗɗen. Hay fus alaa ko waɗɗen sina haalawi. Mais écoutez la vérité. C'est-à-dire, watta en ɗaynu hoore men. En ɗaynitike non, enen ɓe fulɓe, en ɗaynitike. Aliou Ba, o tooña, o nanga, o soka. En fof ɗen suti. Wano e alkamisa feƴƴuɗo. Men yewtu non ko on no nangira. Lundi, men wolani on ko feƴƴata kon. Na hannde mo waaloto ka maison centrale. Janngo o ñaawetaake. Wo kadi ko le 2 janvier woni ko o artirte ka tribunal. Ɓe ƴetti Aliou Ba, ɓe tourniri ɗon hakkille jamaa on. Enen ko ɗum waɗɗen fii yo Aliou Ba yaltu sina haala. Mais disons-nous la vérité. Nous-mêmes, on a sacrifié Aliou Ba. Ko ɗum duwaɗen wolde. Parce que nous sommes incapables. Nous sommes incapables. Ko tuma Aliou Ba empoisonna ɗon no Roger Bamba empoisonnina, walla tuma o wara. Ko ɗum woni ko wonɗen wolde ɗon. Ko ɗum woni objectif men o. Ma ko ɗum marɗen ko waɗe. Onon ko weltan ko haala wi fenaande. Wano Bawuri. Na kanko wonno ɗo coordinateur ka ko honɗum fii manifestation ji. Bawuri que vous connaissez là, le premier ministre guinéen. Na kamɓe wonno, Bawuri ko njelo noddi ɗo manifestation yimɓe maayi. Njelo Bawuri noddi ɗo yo manifeste yimɓe maayi. Ousmane Gawal que vous connaissez là, qui parle aujourd'hui. Ko manifestation ji njelo o noddi, sukaaɓe wara. Njelo, ɗo waawi kontude ɗum. Hannde na ɓen no e poste e maɓɓe ɓe wolde fenaande. Ko ɗum waɗi si men wi, hannde kadi gooto yaltataa ɗo maayana goɗɗo ma nange fii yo goɗɗo laamu. Chacun va mettre ses combats. L'union nationale doit démarrer. Si ɗum woppi, ko Guinée ndaarata ko yurmi kon. Parce que onon ko welta o ko fenaande. Bah Oury ko ɗo noddayno. Yalte manifeste ɗon contre Alpha Condé. On a suivi ça. Bah Oury a fait combien d'appels de manifestation aussi? Ousmane Gawal wino ɗo ay wargol président na problème. Hein? Na hannde ko ɓe jogiti ɗo poste no wola fenaande. No waɗa foderaji, no puusa Doumbouya, naada mo e erreur. Fii yo luttu ka laamu hannde o yalta o hollira sur son image, rien ne marche. Rien absolument. Rien absolument. E heɗike discours président Cellou Dalein on, ko ɓe woni yewtude fii ko yimɓe wara, fii piiji. Tout le monde connaît cela. C'est-à-dire, y a pas président Cellou Dalein, ɓen ɗon, ɓe haalani en communauté internationale et nationale, waawata en wallude. Il faut que vous acceptez ça. Il faut que vous acceptez la vérité. Cellou Dalein était clair et net. Ko feƴƴi kon kumpital yahe jento ɗon. Ko laaɓi non. Terte, terte wattugol hoore mo yimɓe yaarooɓe ɓaawo ɓaawo. C'est pas normal. C'est pas normal. Arrêtez ça. Aliou Ba hannde, si tawno ɗum hara jamaa on no woodano, si tawno hara jamaa on no déterminino, si tawno jamaa on no wonanno Aliou Ba, hannde o waalotano ka prison. Kono ɓaawo ka tawi, hay Aliou Ba en yiɗa, enen ko haaju men jokkuɗen, c'est-à-dire c'est notre plan que nous suivons, ko ɗum woni problème men on. Hannde Mamadi Doumbouya, kala yiiɗo mo, no anndi oɗo ko maapiiɗo ni, regardez ça. Est-ce que o image ɗo ko image président joni? Regardez. Yo la ɗo président Sénégal on ndaron. Ndaron image président Sénégal sakkiti ɗo laamaade ɗo. Yiya non hoore mo. Hein? Yiya non ɗo hoore mo. Regardez. Hannde fof ko ɗum woni partage ude o image Mamadi Doumbouya. Ça, c'est une honte pour la Guinée. Ɗum ɗo ko hersa la Guinée ni. Hannde Sénégalais ɓen ko ɗum woni partage. Kala ko yaɗa ko foto on ɗa yiide. Yiiɗo Mamadi Doumbouya o ko yurmeende wala. Regardez. Kala ka naatuɗa. Regardez. Kala mo yiɗano ina Mamadi Doumbouya no yurmi. Hannde, na Malien ɓe, na Burkinabé ɓe, na Guinéen, c'est-à-dire ko Guinéen ɓe tawɓe ala tu yurmeende ronkata yurmeede Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya woni ka discours mo, wo en faabo mo. Wo en wallito mo. Ko ɗum o woni wowlude. Wo yo jama ya wallito mo nani. Si en wallitaaki mo, haray no yurmi. O faamine ko huunde wonde clair. Terte winndugol ɗo fii yimɓe créoɓe mouvement ko ɓe susta e arde Afrique ɗo. No woodi piiji ɗi doit ɗon anndude, no woodi réalité ji. No woodi piiji tawɗi ko sincère. Mamadi Doumbouya mi haalana on. Manifestation raɗaaki Alpha Condé. Manifestation raɗaaki Alpha Condé. Ko Mamadi Doumbouya tun waawi ittude Alpha Condé. Le 5 septembre 2021, c'était le seul responsable ƴettuɗo responsabilité, ƴetti des hommes, yahi nangi Alpha Condé. Duuɓi jelu ɗe manifesto ɗo contre Alpha Condé? Quand on se dise la vérité, les manifestations que vous on a faites, ça n'a rien apporté. Menen première manifestation men waɗi Sénégal on ɗo, ka mi participe, y aura aucune manifestation réussie ɗo wono. Au place de l'Obélisque, demandez tous les Guinéens qui sont là, tapez sur les Google, vous allez voir. Ko ɗum mi wi'i, min mi noddata manifestation, parce que alaa ko e manifestaki contre Alpha Condé. Ce qui me fait mal dans tout ça, pourquoi je soutiens pas ces manifestations? Je vois Alpha Condé qui a tué ma communauté. Hannde ko woni on tawtude wo e manifesto. Moi, est-ce que moi je peux supporter Alpha Condé dans ses bêtises? Pendant 11 ans, il a terrorisé ma communauté. Onon on yiɗaa goonga. Ko ni woni Alpha Condé huwaali Pullo Fuuta ɓawto ka o laami. Sayande Mamadi Doumbouya waɗi coup d'état. Jottike e hoore men, na Alpha Condé waɗi ɗum. Ko Alpha Condé waɗi ɗum. Si Alpha Condé avait accepté la victoire de Cellou Dalein, est-ce que arayno ko ɗo fewndi-ɗen hannde? Est-ce que arayno hannde ko ɗo wonɗen? Enen Pullo Fuuta toujours en victimisoto, mais ko en yimɓe tooñayɓe hoore mum. Parce que en yiɗaa goonga. Hannde si mi yiɗe, comment nous on peut s'associer à Alpha Condé pour combattre Doumbouya? Honto yiɗon ɗum? Alpha Condé, ko ni woni waɗaali en. Tan Alpha Condé, ɓe sokkude ɗo magasin ji Alaji Ousmane Fatako. Ils sont, c'est-à-dire, ɓe bonni marchandise maɓɓe. Ɗum no tawa e ko traumatise ɓe. Ɓe yaha ɓe sunni marché maɓɓe on, marché maɓɓe on, marché maɓɓe on Kindiya. L'histoire est là, devant nous. Certainement, si piiji goo hewti, en anndiranay goonga. Enen ɓe Fulɓe, ko enen doit udditude hakkil. Annda ko honto fewnda. Anndite yimɓe men buy wonɓe ka laamu, ko sukaaɓe wara woni si ɓen laami. Hannde Ousmane Gawal no waawi wolande en goɗɗum. Ko njelo maayi, sukaaɓe njelo laami si Ousmane Gawal woni ministre. Fulɓe njelo, Fulɓe njelo wara. Mais il faut que je dise la vérité à un certain moment. Mamadi Doumbouya, si ɗen faala, négocier e makko parce que himo maapi. Faamondiren, hendoɗen laamu ngun e junngo makko. Si en wi'i en dartoto Doumbouya, ɓe waray en matin comme soir. Je vous le promets, Notez, gardez. Parce que fuu sen bokka, hein. Mi wi'i, si wi'i en dartoto Doumbouya, je vous le dire aujourd'hui encore. Retenez cette vidéo, nous sommes le 31 décembre 2024. Billahi, wallah, déjà hiɗon anndi, na fii on anndaa. On waɗay to woni semblant goy. On waɗay semblant woni, mais hiɗon anndi. Doumbouya o, si on fijirii mo, mi haalna on ɗum hannde. O waray Guinéen haa Guinéen ndaara nokku ngol. Déjà o yii ko feƴƴi kon Nzérékoré. O yii ko feƴƴi kon Conakry. Déjà vous voyez le kidnapping flagrant. Hay o hulaa ɗum. Mi haalana on ɗum. Oɗo si tawi ɗon waɗa barki, tawi ganno iwtiri ɓaawo mo, ya on faamondiron e makko. Négocion. O organisa élection, o jonna on laamu. Si ɗum woopi, si ɗon faala on manifeste de Conakry à Yomou, ça ne sert à rien. Pullo Fuuta dartotaako mayde. On Pullo Fuuta si mo tagano o maayino. Pullo Fuuta darotooɗo haa ware, on lannino fayda. Min mi haalna on ɗum hannde. Je le dirai aujourd'hui parce que les gens sont pas déterminés. Enen na en déterminiiɓe fii laamu en. Ko ɗum waɗi min ni on Doumbouya hannde mo yurmude lan. Malgré dans ses objectifs, waɗi régime ethnique iwtirɗo ɓaawo makko. Le 5 septembre, Doumbouya était clair. Hannde ko négligence men waɗi haa Doumbouya glisse calendrier on. Parce que nous sommes des faux types. Accee lan noddugol, s'il vous plaît. On faami ne? Njelo Alpha Condé wari. Onon ko woni o ko woni. Watta won dara koye fenaande tippuɗen. Na ɗo jooɗiɗen haa Aliou Ba nanga. Na e wi'uno ɗum watta wonde. Hara ko Cellou Dalein tippi Lagine o faamondira e Doumbouya o meƴƴa e mum kaso. Yalta fus. Parce que enen na en hoolorteeɓe. Moi, je vous dis ça aujourd'hui. Retenez cette mot. Ça fait mal, hein. Mais ko goonga, vérité. Vous n'accepterez jamais les gens qui vous disent la vérité. On jaɓata aduna goonga onon. Ɗon si ko haaju, ɓe no haaju maɓɓe ko feneten. Awa mi wowlana on mi fillito. Doumbouya o ɗo, ko maapiiɗo nii goy. Kono o si jamaa on wi'i boykottay o si o warata on haa regretton. Ko mi anndi fow ko fenaande. Si billahi wallahi tallahi. Mo dartike o, ɓe waray en haa confirme. Mo no yeddi ɗum, yo yaltu Conakry ndaara. O ko maapiiɗo ni, un simple drogué que tout le monde voit. Maapiiɗo fii yo jamaa on aru wallito mo, o maintena hoore makko pouvoir. Mi haalani on en alaa doole. Doole fus en alaa ko préparuɗen. En alaa fus. Man kono 31 décembre feƴƴirta ɗo, ɓe innama yinkoy no dariɗa no inna. Hi, les forces vives. Je vous demande aujourd'hui, je vous demande, nous qui appelons à la manifestation, ko hombo woni Conakry? Citez-moi un. Hombo woni ton? Dis-moi tel, goɗɗo no Conakry, oɗo ko membre du FNDC, ma membre du parti politique, wonɗo nodde manifestation Conakry. Inne lan oɗo, hombo woni waɗde ɗum? Aliou Ba wonnooɗo on, ɓe nangi mo, ɓe meƴƴi ka kaso. Ñande o ɓe ñaawa mo, ɓe ina ɓe rapporti, ɓe ñaawa mo, ɓe ina ɓe rapporti. Si goɗɗo inni ma c'est fini pour Doumbouya, jooɗo haa boɗa. Ko onon hawji, wallahi ko onon hawji. D'ailleurs, je vous dis, Doumbouya a trahi, on a trahi. En janfondiri. En janfondiri, eh? En janfondiri, kono ko enen attoto hettude. Min mi haalnay on ɗum, na min de. Enen attoto hettude. En Doumbouya janfike, en janfike Doumbouya. Ça soit clair pour vous. Retenez cette mot. Min non ko mi ɓuri anndude e ko mi felliti. Wallahi, billahi, tallahi. Si Pullo Fuuta yalti kañum tun, wi'i dartoto Doumbouya fii ɗa faala laamu, ɓe naadindirte haa confirma. Si ɗa faala hooloɗa, si ɗa faala acca ɗon, l'histoire retiendra. Gardez cette vidéo. Mi fillito kadi. Mi wi'i si Pullo Fuuta tun yalti, ay ɗon anndi en on préparaki. Wo si rien. Sina haala. Sina haala. Fus alaa ko préparé ɗen. Si Pullo Fuuta yalti kañum tun, wi'i dartoto o, o waray en, o soka en, o kinapa en, o waɗa en porté disparu ko luttete fii leydi aduna o. Min mi haalna on ɗum. Ko mbo lan sonjude ɗum. Ah. C'est-à-dire, retenez cet mot, c'est un mot très clair. Parce que Fulɓe ɓen, enen en wonaali prêt. En wonaali prêt. Accu sonjugol lan, fii Allah on wonɗo lan nodde man bloqué goy. En wonaali prêt. C'est quelque chose de très clair. Parce que Guinéen no sikkude ko Samakala woni entre men e Doumbouya. Wallahi hannde, ko a woni ɗo himo maapi. Un, ko maapini mo. Parce que c'est pas son choix de tuer le Peul, peut-être. Deux, il veut pas se retrouver dans ce cas. Hara yimɓe ɓen fof no fela mo. Trois, ça veut dire que discours makko on, ko discours tawowo Mo faala maintenirde hoore makko ka laamu, mais a sentire Guinée. Jooni non, na enen fulɓe ɓen tun sonji la Guinée. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, ressaisissez-vous. Soyez très vigilants. Ɓe wonɓe wi'ude en yaltu wartoɗen, ɓen alaa arde waree. Si on nani, ok, si on nanaali, yo goɗɗo yaltu ndaara. Wallahi si a yalti, wallahi kala ko heɓu ma a yi'ay. Ndaaree taw Aliou Ba no nangira. Na mawɗo pullo wowli, na paykun, na mokoba, na hay gooto. Ɓe acciti Aliou Ba e hoore mum. Fii honɗum? Aliou Ba kan na pullo. Aliou Ba kan na ene woni wartanaade. Aliou Ba hannde devant les barreaux. Ay ɓe darnii mo. Aliou Ba lannda. Kon Aliou Ba lannditi wo ko min ko honɗum addirɗon mi ɗo? Kon wonɗon mi ñaawirde? Kon wonɗon mi darnirde ɗo? Kon min mi bonni? Ɓeni ko lanɗo on yawiɗa. Vous voyez ça? O injustice, wanaa ka men tun woni. Mandiang Sidibé, il n'est pas peul. Mais si bonki no waɗde e leydi, jooɗe habbo ɗon. Hannde Mandiang Sidibé no beppintini ka maison centrale. Attendez, vous allez voir. Doumbouya va mettre beaucoup de personnes en prison dans le mois de janvier, je vous le promets. Vous allez comprendre. On annday ko feƴƴata kon. Parce que hannde, ka wonɗen ɗo, ko yo on anndu, leydi ndin hino en danger, lanɗo on hino en danger. Doumbouya o senndindira giɗo e gaño fewndo ɗo. Ko ɗum waɗi si mi wi'i on dès au début, enen fulɓe ɓen duwa ndaarude ko honno waaweten faamondirirde e Doumbouya, o ƴetta laamu ngun, o jonna en. Si ƴeewi ɗum woopi, e wi'i ko gere hoolorɗen. Wallahi ko feƴƴata kon, pullo Fuuta e pullo Afrik filloto ɗum. Min non miɗo anndi ko mi woni kon haalde. Ça, je vous dis ça. Mono faala welto, mono faala mono. Pendant 11 ans, on est là, on est opposé à Alpha Condé, hein, n'est-ce pas? Kono ɗum apportani. Njelo wara, njelo soka, njelo hela, njelo détruisa, njelo bonnana. Honto yalti? Après Alpha Condé, qu'est-ce qu'on a venu? Pire. Pire feƴƴi. Ko ɗum feƴƴi. Ɓe wari yimɓe ɓe, hannde nodde ma fen, goto yaltata. Donc, je voulais vous éclairer ça. Il faut que les gens sachent aujourd'hui, dans notre pays, la seule communauté ciblée, c'est le Peul. Donc, mono faala annda ɗum, mono faala acca ɗon. Menen, meɗen ɗo, meɗen ka koye mum amen. Rien ne nous dérangera. Rien absolument. Min non ko mi watta kon. Ko mi winnata yo ɓiɗɗo an waɗ. Mi waɗinta ɗum ɓiɗɗo goɗɗo. A nana ɓe inna, battez-vous pour la liberté, battez-vous pour la démocratie. Hara ɓe fempi ka maɓɓe. Il sort pas. C'est-à-dire, il appelle les gens de personnes de sortir de se battre pour eux et il se flanque dans leur maison. Il dit que voilà, faisez comme ça, faisez comme ça. C'est fini. Je vous avais dit en 2025, c'est fini. Si tawi la Guinée fop haldi foti, rewa forestier ma Susu ma Moyenne Guinée ma Haute Guinée ma Guinée forestier, si fof ndaari tawi ko woni ko yaade la Guinée, on en a marre. Après, les Guinéens vont se lever ensemble, on va faire un soulèvement populaire. Si ɗum woppi, laissez tomber. Restez dans votre coin. Aliou Ba, on va se battre, il va sortir. Je vous promets, il va sortir en prison. Mais il a compris. Hannde ndaari Aliou Ba, il n'a pas fait parole. Est-ce que o wowli? Goɗɗo yalti ferike e hayre. Mamadi Doumbouya a pris des dispositions. Il a pris des dispositions. Tout le monde doit savoir ça. Tout le monde doit savoir ça. Tout le monde doit savoir ça. Mamadi Doumbouya, il s'est préparé. Donc, ko ɗum woni nder ton. Jooɗe ɗo ɗon ko arata kon. Restez, vous allez comprendre. Vous allez comprendre la vérité. Parce que no metti. Kine no haɓɓiti, kañum ko ko faala kon tu wonata. Ça ne marchera comme... Non, enen ɗen wulɓini. Fa foro ko fenan ma. Allô? Allô, kono way, ça va? Ça va bien? Ça va. Voilà. Andi no info, info. Allô? Oui, ça va. Alors, hannde fotten ko hannde parce que nous avons tous suivi le discours de Doumbouya, mi ko ɗum rek. Pulaar, wolu Pulaar, mon frère. Ɗum men. Info en suivi discours Doumbouya on, un discours ɓurɗo 40 minutes, 50 minutes, hein. Normalement, discours président de la République, ko ɗuuɗi ɗuuɗo, doit ka ɓurde 15 minutes, ouais. So on ƴetti exemple, hay discours ji Macron ɗin ɗo, si ɗi duuti han ko 10 minutes, 15 minutes, hay hewtata 12 minutes. Alors, mi yimɓe buy no discutude ton la qualité de son discours. Nous, non, c'est pas important. C'est quelqu'un qui a une carrière militaire. Ɗum tawaka ton. Mais le problème, c'est quoi? Mi nata ɗo, mi découragata jama on. Mais combat on, en perdu mo à l'avance. Parce que hannde no, ko wonno normalement hara no ko passation de service. Hara no hannde ko investiture, nouveau président, ko ɗum ɗo ano waɗde. Mais ça prouve que c'est une continuité. Ko ko fuɗɗi ɗiɗo ɗum ɗo continue, goɗɗo anndaa ko nde say daroto. Parce que quand on parle de refondation, goɗɗo anndaa ko non refondation. On est dans une transition, on nous parle de refondation. Mais le problème ici, c'est quoi? A souligné un point très important. Yimɓe ɓen, e yiiɗo gooto wata dartaade Mamadi Doumbouya. Mooɓindirgol ɗo yimɓe ɓen, mooɓindira ɓiɓɓe yimɓe ɓen, ina ɓe yaltuɓe, affronta o militaire, koko mi yiɗo, CNRD ɗo, no contrôle administration o, no contrôle police o, gendarmerie o, militaire o, hay société civile on, hay presse on, kono e juuɗe makko, goɗɗo alaa ko lutta contre ɓee ɗo, darto ɓee ɗo, ɓe wara mo hoore non. Si tawi ɓe wawata trouver une autre stratégie, fii no waawa ittude ko ko woni ɗo. Franchement, faut pas pousser les gens, parce que ɗo anndi so on puusi yimɓe ɓen, c'est une partie de la Guinée waawata yaltude. Ɗum kadi ko l'action. L'action kadi, c'est des gamins heɓaaɓe 2009, 2010. Kadi ɓen taw yaltay taw. Yo ɓe noddi ɓe ndaara si goɗɗo yaltay. Kadi ko jeejo. No woniri Ah, je te dirais, personne ne va sortir. Moi, je sais de quoi je te parle. No woniri wo woɓɓe yalte. Mais anndi si tawi hara non ko communauté on fof woni yaltude, ko Guinéen fof, là, d'accord. Mais si tawi ko koye pay koye heɓa koye 2009, 2008, 2009, 2010 yaltata, affronta militaire ɓe jogitiiɓe de Kalachnikov, c'est pas vraiment moral, parce que yimɓe ɓe warete inutilement, huunde wata prospérude. Aussi, il y a une hypocrisie parce qu'il faut dénoncer, moi je dénonce ça tous les jours. Force sociale on, ou honno, force vive on, hiɓe honno, hiɓe fop, hiɓe ga, hiɓe innu, hiɓe littude contre CNRD. Ɓe fop pet maɓɓe, hay gooto démissionnal ko CNT. Woni FNDC no mari représentant. Ɓengu Ibrahima Diallo, na ka CNT gollata. Ɓengu Ibrahima Diallo, membre de CNT. Membre de CNT. Parce que hannde no représentant force vive, parce que c'est une force vive, ko politique, ko mobilisation, c'est-à-dire opposition politique, société civile, ko ɗum fof hawta woni force vive. Ko ɓen ɗon waawata, ko ɓen ɗon représentant maɓɓe fof no duwano retirade. O may hara waɗi crédibilité ko honɗo ɗumannaade ko. Mais hiɗo littude contre Doumbouya. Hiɗo mari yimɓe gollidude ɗum. Ko ɗum ɗo waawata marsude. Troisièmement, c'est quoi? Moi, j'ai toujours dénoncé ça. Hiɗen littude contre Doumbouya, ɗon ƴetti Alpha Condé, ukki mo hakkunde men. Hanki fof janngi discours Alpha Condé on. Kanko, il se tient toujours le président de la République. Wo ko kanko laami. C'est-à-dire, ay, si Doumbouya ittama ɗo jooni, c'est Alpha Condé qui le remplace. Mais, en fait, c'est-à-dire, yimɓe ɓe no mari hakkil, qu'on arrête vraiment e tournugol piiji ɗi haylindira manipulation. Ça ne marche pas comme ça. Il faut qu'on soit clair. Moi, la dernière fois, mi assisté dans manifestation, j'ai posé la question à Ibrahim Diallo, je lui ai parlé d'Alpha Condé. O inni lan kanko wo FNDC Alpha Condé alaa aucun rapport. Et pourtant, quand on parle de la force sociale, Alpha Condé est introduit là-dedans. Mais il faut que yimɓe waawa sortide depuis ɗin fof, ñaa ƴettugol yimɓe ɓe waɗa ɓe beaucoup. De toute façon, ɗo e yiɗo force ala, Aliou Ba nangama ɗo résistance fof so waɗali, min mi habbanooki, wallahi, Aliou Ba nangete, hara goɗɗo wata wona. Parce que ko mi yi'uno kon Sénégal na sikkoto ko ɗum wata reproduire. Mais malheureusement, ba, mi nata combat on en perdu mo à l'avance, mais piiji ɓuy no ɗo watteede ɗon pour retravailler fii no ɗuma piiji ɗi wata continuer quoi. Mais ala haalde ɗum pour décourager personne, mais ko ɓuri moƴƴude ɗo, darten solution ji ɗin. Tawi yaltin tun ɓiɓɓe yimɓe ɓen, ɓe wara inutilement hara wata marsude. Au moins, a bete hara si ɓe wareteno CNRD iwayno, là d'accord. Kono si tawi ko ɓe ware hoore ɗon kadi hara ko sonja ɓurtata ɓeydaade. C'est déplorable. Mo kala e woni. Pas de problème. Merci beaucoup d'avoir passé. Je voulais juste quand même ajouter tout ça parce que c'est vraiment déplorable, hein, franchement. Aussi, ce n'est même pas pour la classe politique, mais pour l'ensemble de tout le monde, hein, de toute la population, parce que on est dans une autre dimension là. Nous parlons de refondation. C'est-à-dire, ɗum ɗo fof, ça sert à Wowɗo e pulaar, menen men nanta o portoma. Non, en fait, ko fino jama fam. En fait, ala, ko ko woni ɗo jooni, ko ko woni ɗo transition on, e refondation ko continuité, ko ɗum woni continuité ɗo. Huunde alaa sansude. D'accord? Huunde alaa sansude. Ɗo en alaa doole yeeso Dumbuya ɗo. Himo jogiti doole ɗen fop. Himo maîtriser fop. O yi hay gooto alaa haalde. Kadi hay wonɓe ɓen dénoncude. Gooto alaa wonɗo laggi non ɗo dénoncude. Wonɓe ɓen dénoncude fof sont à l'extérieur. Hay gooto. Et ceux qui sont en Guinée, wonɓe ɓen dénoncude, il faut suivre no ɓe woni dénoncirde non. Ils n'attaquent pas directement à l'État. Il y a une procédure. Jooni, haray so njindiraali, ndaare ko no piiji ɗi warrete, hara na ƴettugol ɓiɓɓe yimɓe ɓen affiche yeeso. E non, andi ko honɗum e nder discours Dumbuya on, il a tendu la main fii Cellou Dalein e Sidya Touré. Si ɓe faalaa ɓe yaw, ɓe yewtida e makko, ɓe faamondira. Parce que c'est le seul moyen. Dumbuya, ka discours makko ɗo, j'ai écouté, il a tendu la main aux opposants politiques de rentrer. Ɓe yaw, ɓe yewta, ɓe yiitida, ɓe faamondira. Pour l'intérêt de la Guinée, Pour l'intérêt de la nation. Parce que no goɗɗo ɓe waɗa ɗo Doumbouya guerre. Wallahi, si ɓe ni ɓe waɗa ɗo Doumbouya guerre, ça marche pas. Déclencher une guerre, c'est-à-dire déclencher une violence sans la force, ɗum ƴakkata. Sa memminay violence, hara aɗa mari force. Mais argol ukkontira e ɓe militaire ɓe, ɓe mi yiɗo. Kono ta opposition Guinée mari force. Combien d'années ɓe no combattude Alpha Condé, ɓe ɗon ko mo ittude? Combien d'années? Il y a combien de manifestations qui ont été faites? Force ko pression on puusi han coup d'état waɗe waɗeede. Pression, fof ko fenaande. Doumbouya ko problème makko, kanko e Alpha Condé waɗiri coup d'état. Non, non, non. Na pression de, mo inni ma ko manifestation FNDC ma parti politique. Doumbouya waɗiri coup d'état ko beppale. Kala wonanɗo ma ɗum o fenu. Si tawno ko ɗum o raɗotano ko opposition o. Pourquoi il a chassé l'opposition? Fiyo no o raɗa ni opposant ɓe, si tawno ko fii opposition on, o waɗiri coup d'état. Ko e nder cadre politique makko, min ko mi hayni kon ɗo. Non, mais avant qu'on parle, analyse les carrés. Jooni si tawno Doumbouya ko sabu Cellou Dalein o waɗirno coup d'état, ma Sidya Touré, ma Kasso, ma d'autres, ma Kasso Fofana, ou d'autres. Est-ce que ko ɗum waɗi? Doumbouya, c'est un règlement intérieur entre lui et Diané et Alpha Condé et honno wiyetee, et il y avait notre, et Mori, et l'autre là. Et il y avait l'ancien chef d'état-major général de l'armée qui est en Namori. Et Namori. Ko kamɓe marduno problème, hein. Doumbouya tun e Alpha Condé tun, o wattano coup d'état. Na fii société politique fenaande de. Tun ɓe si tawno ko fii ɗum adduno mo, o wontano ɗon hay 6 mois, harayno o yehi. Ouais, ɗo ko innete, ɗo wonane ko fii manifestation. Ɗaɓɓude laamu ɓen ko piiji ɗiɗi renforcer ten. Ko stratégie o, e intelligence on, e surtout e audace on. Ko ɗum ɗo wata ƴakkude nani. Parce que moi, je suis vraiment Min ko mi yiyani ɓe, ko mi yiyani ɓe, ko mi yiyani ɓe. Min ko mi yiyani ɓe. Ɗum ɗo, c'est autre chose, hein, tu te rends compte? Goonga no foti ga, goonga kam foppu aljin. Ka Doumbouya fontani ɓe ɗo junngo, yo ɓe yahu ɓe jaɓa. Si ɓe jaɓaali, yo ɓe oppose. E ga ɓe susta oppose, aɗa ɓe ala arde e ka leydi ton. Non, ko ɗum non sakkitoroyta. Ko non, moi, je pense qu'il faut accepter la main tendue. Yo ɓe accepte pour que vraiment yo yewte, hay si ko gouvernement union nationale waɗe quoi, parce que ƴettugol ɓiɓɓe yimɓe ɓen darna ɓe yeeso militaire ɓe, ɓe mi ɗo, ils vont pas rigoler avec. Les gens là, d'abord, un, ils ont la protection de la communauté internationale. CEDEAO no protégé ɓe, ils sont sous la couverture de la France. L'Élysée ɗo no soutenir ɓe. Kono goɗɗo ko wawi. Ko woni Merci. Soutenude opposition la Guinée on, ko si, c'est juste les députés de la France insoumise. Ɓen kadi ko wawi ko dénoncugol, ɓe ala doole. Ah, c'est président Cellou Dalein wowli goy ka kumpital. Ɓe wi, ɓe haali président Cellou Dalein ko wolani kon ko la poste, ɓe wi CEDEAO ba, Union africaine ba, Nations Unies ɓen ko problème ji maɓɓe hanni ɓe. Non, goɗɗo goni. Voilà. Jooni non, si goɗɗo warama la Guinée ɗo, ko mbo haalata? Kere ko justice la Guinée, ma ko ɓe portoɓe ɗo, ko ɓe ɗo haalata ɗo. Ah, tooñe ɓura ko Aliou Ba nanga ko. Ah, voilà. Tooñe ɓura ɗum. Ah, to goɗɗo ta ƴettu ko woɗɗi. Aliou Ba kon ɗum bonni. Non, mais c'est ça. Ah, ɗo ko yimɓe ɓen anndu, en hewti ɗo, en wakkilike goy. Ma mi taw goto wakkilaaki. Gila 2010 hannde wakki, en hewti ɗo, ko laamu soori ni. Na non hulɓingol goto de. Kono min on mi puusata goto yaw ukkondira ɓe ɗo, ɓe wara on tigi ɗon. Hara ɗum bette no woodi no une solution là, d'accord. Mais argol inna tun, yo ɓe waru, ɓe waru han goɗɗum yaltita ɗo. Ko mbo watta coup d'état Doumbouya ɗo? Hay si ɓe tappi ɗo Doumbouya, keɗa sikkude ko enen arata ko laamu. Ko enen arata ko pouvoir. Ko kamɓe kadi artata to. On non kadi wona pire ɓuri oɗo. Parce que politique la Guinée ɗo no waɗiri ni, mo kala e programme mum. Mo kala e programme mum. Arɗo laami wo ko ala na goɗɗo laamani de, ko hoore mum e groupe mum o, e clan mum o, e yimɓe ɓe o falana ɓe. C'est tout. C'est tout. C'est tout. Lanni non yimɓe ɓe yiɗa haala. Ko aru tun mantaɓe, ko aru tun ɗum. Non. Les gars, en hewti nokku goo fof ke haalindirande goonga, ko politique ni. Gooto ɗaynata goɗɗo. No laaɓani, hay paykun heɓa kun hannde ɗo ni, hiɗo anndi enen wonɓe ɓen ko opposition alaa doole contre Doumbouya. Affaire laamu, c'est un rapport de force, ko doole. Sa alaa non doole, a yiltitoto repluɗa ndaara ko no ɗaɓɓirta doole ɗen. Kono si wargol tun ukkondira e ɓee ɗo, ɓe ƴetta on tigi ɓe wara ma ɗon, a perdi, hein. C'est tout, c'est tout. Au temps d'Alpha Condé, mais hari men alaa ɗi discours ji ɗo. Mais maintenant, réalité kon tigi kon, a taxike, a ndaari, a ndaari, tawi solution alaa. Mon frère, il faut reculer pour mieux sauter, c'est tout, hein. Min kono non, mi mari ko mo waawa yewtude ɗon, quoi. En tout cas, dommage. Merci beaucoup. Ah, bah, écoute, bonne année. Au revoir. Bonne année, au revoir. Thank you. Mi yi'a ɗo yimɓe no inna ɗo vive Mody Sory. Anndi onon ɗo watti hoore mo yimɓe fenaande ɓe. Billahi, wallahi, tallahi. Mi yiɗaa ɗum. Mi yiɗaa neɗɗo, c'est-à-dire, ƴettay ɗo propos, Mo annduɗaa alaa ka ɓaari. C'est-à-dire, je vous avais toujours dit, yalte e rêve, wonu e réalité. C'est-à-dire, j'aimerais que yen yaltu e ko wiyetee kon, n'est-ce pas, e miijo quoi, wonen e goonga kan. Fii on waɗi si mi haalani on ɗum. Hannde, enen ɗo fof ɗe marno ko wiyetee kon, si Aliou Ba nanngaama, en yaltay. Kono ɓawto ka annduɗen, ɓee ɗoo ɓe waray en, ɓe sokay en, ɓe kinapay en. Hiɗen anndi ko ɗum hikkani kala wonɗo arde. Jooni non kanko hooreejo maɓɓe on, o wi'i o tandanii jamaa on juuɗe. Aree yewten, hay si mi iwataa, kono yimɓe ɓen daɗa. Rapport de force on ɗum marde. Mais c'est la vérité. Hannde si tawno rapport de force no woodi, harayno hino mari réalité, hino rapport de force on. Kono rapport de force fus alaa. D'ailleurs, en, Guinée, ko fulɓe ɓen tun woni piirude fii en hetto. O yaali forestier ɓen ɓe piirude, ɓe alaa piirude. Soso ɓen alaa piirude, Maninka ɓen alaa piirude. So, mo yeddino ngol konngol ɗoo, ko janngo, janngo kadi areten, wullen ka woowɗen wullude ɗon. Parce que ko ɗum duwa ɗon faamude taw. C'est-à-dire, pourquoi on vous prévient? Ko fii on anndu ko woni ko arde, parce que feƴƴiino e hoore men. En haalananooma haa, si en sanzaali o stratégie men ɗo, en laamotaako. Parce que na enen fuɗɗi. Ba Mamadou a subi même chose. Cellou Dalein pendant 15 ans, ko même rythme. C'est manifesté. Ça sera quoi? Fala ɗo no yaltu manifesto, la personne va voir. Parce que Aliou Ba déjà, ko nanga kon, ça doit nous donner beaucoup de leçons. Ça doit nous donner beaucoup de leçons. Actuellement, Mamadi Doumbouya, o nodditi ɗaɓɓoɓe laamu, o wi'i, "Aree yewten, faamondiren." O faamine, so jaɓaali, accee ɗon. C'est pourquoi j'ai pris l'exemple sur Bah Oury. Bah Oury ko membre jo FNDC hari. Mori Konde ko membre jo FNDC hari. C'était devant nous. Hannde honto oya woni? E on no wiyetee Mori Konde. Na kanko woni ministre d'Habitat. Il était avec qui? Avec Kondino, avec l'autre, comment il s'appelle? Avec Ibrahima Diallo, avec d'autres personnes de membres de FNDC. Kono hannde, ɓe abandonni ɗum ɗon, ko ɓen ɗon woni wonde contre men. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, wata en maayan fii faalaaɓe laamu, maayan en goonga kan. Il faut que vous sauvez vos têtes. So yo watta, l'avenir nous dira, vous allez comprendre. Parce que menen ko ɗo tawɗon men. Men janngi piiji buy, men analyse piiji buy. Mamadi Doumbouya o ɗo mo, si en fijiri o, déjà o wari en goy. Hiɗen anndi ɗum. Si en continue kadi o wara en ɓuri ɗum. Kono si no woodi solution, hara en waretaake. Daɗen haa heɓen feere hendagol laamu. Ko ɗum, ngol laawol ɗon min mi rewnata on. C'est la seule moyen. So ino watta ɗum, le temps est le meilleur nous dira. Janngo, janngo kadi ko enen fottata ɗo, fillondira ko feƴƴi kon. Parce que feƴƴino keli buy. Alpha Condé pendant 11 ans, enen ɗo fop ɗe rendi fulɓe waraɓe. Mono yeddi ɗum, yo yaw ka berɗe Bambe to ndaara. Va voir. Va voir parce que l'histoire est là. Onon tigi ɗon hannde on yahata ware ɗon. Mais on poussa yimɓe ɓe yo ɓe yaw ɓe ware. Pour vos intérêts. Pour vos intérêts. Ma hannde Ousmane Gawa ta wonde ministre tawta, il va être contre les gens. La Guinée, on doit se laisser voir les choses venir. Je vous le promets. Vous allez comprendre. Alors, je vais vous donner, n'est-ce pas, des paroles, fii discours Mamadi Doumbouya, onon no yiruɗon non. Ɗum hewta yennindiro. Mono moni. Min goy mi jogaaki ɗo koyɗe goɗɗo. Ka miɗo jogitii ɗo koyɗe goɗɗo. Koyɗe goɗɗo jogaaka ɗo. Kala yedduɗo. Pale Mohamed cinq on frontière alaa hakkunde mo. Ka. Ah, frontière alaa hakkunde ma e Pale Mohamed cinq on de. Si ɗa hooli ko mi woni kon wolde ɗo, ça te va pas? Yaw, Pale Mohamed cinq on, est-ce que barrage no hakkunde mo? Barrage alaa hakkunde ma e Pale Mohamed cinq on. Barrage alaa hakkunde ma e Mamadi Doumbouya. Ko a ɓuri anndude on to o woni. Min ko ko dandata jama on kon. Ko mi anndi kon, ko ɗum ɗo nafata min, ko ɗum mi haalata. Si tawi mo woppini ɗi on tigi yaw. Très clair. Allô? Ɗuytu téléphone on ta comment, s'il te plaît. Oui. Ça va, alhamdulillah. Kono no yiruɗa hannde o discours Mamadi Doumbouya, ay o hunnaali ko haalda kon. Ok, min discours makko on ɗo, min ko yewtere wootere pet mi mari ko mi woola e mum quoi. Fii mi naniɗa inna ɗon hare jooni Sellu. Jooni haray Mamadi nodditi, jooni haray opposant. Na Cellou Dalein, o inni ko kala faalaaɗo. O nodditaali. Na Cellou Dalein woni ɗumin. Min ko opposant, aɓe fof quoi. Fof. Si mo nodditi yo jama yo ar. Jooni noon ɗum ɗon min ko mi wolantama ɗum alaa important e o neɗɗo mo mi yiido e mum. Awa. Ɗum kanko ɗum ko wonanugol ɗo yimɓe ɓe yo ar ɗum ko haala. Ko yewti kon fof le 5 septembre, en fof hiɗen anndi. Haalaaji weluɗi, haalaaji labaaɗi, haalaaji ɗi faaleteɗen nande. Ɗi jamaa fof faalete nande population o. Mais ko honɗum o waɗi? Hay fof no anndi, hay fus alaa ko waɗi. Mamadi Doumbouya ko woni tan ko ari, alaa mo weltanaaki mo. Mais pour dernièrement on ɗo fof no anndi Mamadi Doumbouya moƴƴanaa leydi ndi. Ɗo ni, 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 ko ko minen ɗa wola ɗo nane, tawi surtout on Mamadi Doumbouya ko wolata ɗon ko. Jooni, grand, acci an mi lanndo ma, tout simplement. An ko honɗum marɗen ɗo ni rapport de force ko raɗoto Mamadi Doumbouya? Honɗum an anndu? Rapport de force on fof, bien sûr, ko nda kon haray opposant ɓe ɓen haray ko ɓe fof haray ko ɓe hewtu ka nder leydi ndi. Jooni noon si ɓe inni ɓe artata, si ɓe inni noon ɓe artata, si ɓe inni noon ɓe artata. Si tawi ɓe inni ɓe artata, haray Mamadi joytoto laawol ngol. Ah, jooni noon ko ɗum, jooni noon ko mi woni kon yewtude, ko fii tawi yimɓe ɓen yaltu ware e hoore tooñe. Ka. Ko goonga ma, kono Jooni hannde enen ɗo fof en yii Aliou Ba. Aliou Ba hannde fotuno haray no fewnduɗi walaa ka prison. Hay si tawi daande taƴete fere. Kono on ɗon hannde nanngaama, sokaama. 100% goonga ma. Ɗum ɗon Jooni noon enen ko en innutu yimɓe ɓen yo yaltu, yimɓe ɓen yo yaltu hara ko fenaande. Non, hara Aliou Ba alaa nder ton, ɗum ɗon ko 100% goonga ma. Mais ɗo ko huunde wootere. Ɗo alaa ɗo hannde kadi ko Mamadi Doumbouya yewtata enen Guinée. Tawa vraiment hiɗe waawi hoolaade ɗum. Ɗum ɗon alaa. Ko, est-ce que Mamadi Doumbouya no ɗaɓɓi en hoolo mo? Non. Non, mi lanndi ma tun himo ɗaɓɓi en hoolo mo. Tawi ko ko woni ɗo ko hannde kadi himo tanƴini toujours hino woodi yimɓe kadi hoolotooɓe ko woni. Non, mais écoute, anndi grand ko noon on faamaali. Doumbouya n'a pas besoin de notre avis. O lanndanooki Guinéejo hay gooto so yahi ƴettugol laamu. Doumbouya ko coup d'état waɗi ƴetti laamu. Ko légitime laamu makko ngun o woni waɗde. Doumbouya, en alaa ko Doumbouya itti mo e laamu o ko wiyetee ko rapport de force. Enen en alaa rapport de force. Kono si en alaa rapport de force, ko mandaaren no dandire yimɓe men ɓen. Si en dandaali yimɓe men ɓen, ɓe lutta e warugol en, lutten e wullugol e ɓaawo yimɓe. Ça continue pas comme ça. Parce que si a ndaari hannde wonooɗo nodde manifestation ɗo ɓura Bah-Oury, hannde Bah-Oury ko no woni na premier ministre de gouvernement Mamadi Doumbouya. Oɗon alaa important, oɗon alaa nafa, minen en yiɗaa nande e innde on. A yiɗuɗon on yiɗaa kanko woni premier ministre chef de gouvernement. On vous parle la vérité. Ɗum ɗon woni nder ton, ko enen ɓuri yurmude. Hannde Mandiang Sidibé na o feƴƴina e premier kaso makko ngon ka maison centrale. Ah, oɗon kay, no hannde oɗon o feƴƴina e waay. Ah, grand ko enen wonɓe ɗaɓɓude laamu ɓen. Ɗum min ko minata ma ko huunde wootere. Alaa fus ko Mamadi Doumbouya waawata yewtugol enen Guinéen, innen waye ko goonga. Ɗum ɗon alaa hannde kadi. Ko an happi yo Mamadi Doumbouya wowlu goonga. Mi, hannde a yi'uɗa o image Doumbouya ɗo, ɗa reeni o ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma na marɗo jam ɓaawo mum ni. Non, non, o yoni quoi. Awa, jooni ko ɗum malno ko mi yewta seeɗa. Ah, merci beaucoup. Allô? Allô, ouais, grand Paye Goussar, ça va? Ça va, alhamdulillah. Ah, ça va, ina jam, ah? Yettude Allah. Ouais, grand, mi yari ka page ma ɗo, kono tawi ono dewi antela réseau ono faibli quoi. Ok, an ko honno yi'uɗaa fii ko Mamadi Doumbouya yewti kon? Wallahi, grand, min, bien sûr, mi suivi ɗum amma on haa ko mi ndaari ɗo, bien sûr, c'est décourageant quoi. Parce que ɓe ne duwa daraade, bien sûr, wakkiloɗen ɗum ɗo. Parce que Kono wakkilorten ɗum ɗo en alaa rapport de force. Ka ko fulɓe tun woni la Guinée. Mais en fait, parce que fulɓe fof woni la Guinée, fof no daraade, duwa daraade, jogondira grand. Ndaari hannde ko Mamadi Doumbouya ɗum annaade en fait. Honno? Ɗum ɗo ɗaɓɓiraaka non. Jooni non ko enen tun woni la Guinée, enen ko enen tun warete. Fii la Guinée fof. No anndi ɗo, anndi ɗo, bien sûr, ɗo fof yimɓe ɓe duwa daraade ɗum anno, parce que Doumbouya ɓe duwa mo ittude. Enen kay ko tour men laamagol ɗo. Ɓe duwa ittude Doumbouya ɗo. Jooni non ko solution on mbo marɗa ittowo Doumbouya hannde mo inni ma ya ittu Doumbouya ɗa Sénégal? Min solution fof, ko fof ko e yaaru ka palais, tawa ɓe toon ka palais toon, si maayete fof maaya nde wootere grand. Ah, awa, ay. Min ko ɗum mi mari ɗon. Kono ko wonɗen haalde ɗo ɗum mana ko ɗum, ɓe wonɓe la Guinée ɗum, ɓe huli maayde quoi, ko maayde ɗuuɗi, billahi wallahi. Annda suusi maaygol ne? Non, grand, hey. Ay, alaa suusuɗo maayde grand, kono si goɗɗo ari, si ko manike maayde, si maayde en anndi en fof men en maaya, alaa suusuɗo maayde non. Ay ka, kono min la wakkili sacrifice go fii la Guinée, wallahi. Awa, a jaaraama, albarka. Ok, grand. Jama, haalaaji buy no wowleede, kono faalaaɗo Faalaaɗo intervenir o noddo 78 142 62 28, trop des appels sur WhatsApp. Wona min woni wolde ko woni ko wadde de. Ɗo fof no reeni. Tout le monde voit. Et ala. Quel commentaire faites-vous des discours de général Mamadi Doumbouya de ce 31 décembre 2012? Enen ɗo hay fuy men alaa ko men waɗana ɗo discours. Rien absolument. Sina o waɗi ko faala kon parce que kanko mo mari ko wiyete ko rapport de force. Allô? Allô? Oui. Ay, on jarama bay. Ça va? Alhamdulillah. En fait, haray ko intéressé tukki politique lagi men kon. Message ɗi moƴƴa no yurmi. Tawata hannde Doumbouya. Tono hawa ma kan seeɗa, s'il vous plaît. Tawata hannde Doumbouya darto ƴetta devant la nation de Guinée, tawata o yiɗi ko haalno ko le 5 septembre. O yiɗi ko waɗugol Guinée men arrière ɓaawo quoi, si a faami. Oɗo no hirde muɗo ni ko fokke opposant ɓe yaha hoota ka leydi Lagine ɓe waɗa dialogue national. Ɗum ɗon ɗum mi hiɗo solution. C'est que hannde min mi sikkuno Aliou Ba depuis o nannga alkamisa yawtunde. Harayno hannde sikkuno harayno o yaltina. C'est que Guinéen ɓe mi sikkuno harayno ɓe besoin ni wayɗo wa Aliou Ba. C'est que ɓe ɗon ko accude o waala ka gendarmerie nationale un jour, deux jours, ɓe ronka yaltude, ɓe ronka mo yaltinde. Mais ɓe waɗa ɗo prêt fii laamagol ɗo, ɓe waɗa ɗo prêt fii ka men, fii ka men no sandira, min ko mi hii kon ɗo, est-ce que a faami? Non. Ɗo ko fodi, ko jama o waɗu feere présidentielle de l'Union, Sidya Touré en, ayna ɓe jogi cabbi, ɓe jogino cabbi bete, ahan, ɓe jogi cabbi ɗin. Inugol ɗo tun, e yalte manifestation, wara yimɓe. Ñanda hay yalta, ko enen tun yalta, enen ko leñol men ngol tun woni yaltude ware. Hay koye 17 ans, 18 ans, 16 ans. Hein? Ko en tun yalta, yalte ware. Tawata annantama piiji ɗin, hay no satti no yurmi quoi. Président chef de l'État, si ɓe alaa cabbi ɗin, ɓe accirni haala. Ɓe ndaara wawɗo jogaade cabbi ɗin, ɓe wallindira e ɓen ɗon, ɓe forma goɗɗum goo. Kono ɗum ɗo mum, walla kolobireeɗo e Alpha Condé. Alpha Condé, combien des années himo wara Guinée, mo wara Fulɓe Fuuta? Mi si nani déjà, ɓe haala fii ferveur, si Alpha Condé no haala ton, hara no hirɗa, hara la yurma hakkunde Alla. No satti moƴƴa non. Ko wonɗa haalde kon, c'est vraiment, hino satti, hino yurmi. C'est que sa hiɗa e goonga ma, kono jama on hiɗa nande ɗum ɗo grand. Est-ce que a faami? Ɓe hiɗa nande ko wonɗa haalde ko, etele goonga wonɗa haalande jama on. Tawa kay gooto yaltu. Est-ce que a faami? Kala yaltuɗo hannde ko wona. Faalaaɗo o grand, min mi jogaaki juuɗe hay gooto, e faalaaɗo o e yaltu. On tigi tawa e ɗon ka laawol. Ah, mais a haalay wona quoi, est-ce que a faami? Min ɗum na, ce n'est pas mon cas, moi. Si, si, moi, c'est tranquille. Hannde sa nanta Bawure no haala, feƴa ko wiɗa ko naane. Bawure, no ɗum manifestation haa hanki. Hannde ko ɓe woni daraade ina kala yaltuɓe ɓe fellu mo ɓe wara mo. Sumani Gawal en. Mori Konde en. Yimɓe ɓe annduno ɗen wayi. C'est un nom, c'est un homme. Hannde ko ɓe woni yildaade taw assassina Guinéen ɓe. Assassina woɗɗoytirnooɓe ɓaawo mum ɓe. Wonde tan hannde ka men no Lagine, mo ɓe ko intérêt mum ɗum jokki. Est-ce que a faami? Mo ɓe ko intérêt mum ɗum jokki. Wala mo ɓe, eɗa mo ɓe, laamu fayda ɓe fof ko ɓe gootum. Est-ce que a faami? Ɗum ɓe kala ko wala sans en, itta ɗum bandire hoore man. C'est que hannde ɗum ɓe kala hiɗo mo nandi na image président mo jogiti. Hay nde ɗon fongitoori, hay annor ala e makko. Ay nde ɗum ɗi ka boowe e ñalaande mum, hakkunde ñalla. Ay nde ɗi ka boowe. No satti. En bandit délinquant. Dumbuya, Amara Kamara. Tawa ko ɓe wata en ardaade. Non, leydi men ndi hewti nokku goo, hakkunde ñalla. Yo Allah ɓeydan en e wenne. O ittana en hoore ɗi bandiji hoore jam. Kono sirde len en noon, ɓe ɗaɓɓu cabbi ɗin. Ɓe ɗaɓɓu cabbi ɗin de, ɓe accir ni haala. Ɓe ɗaɓɓu cabbi ɗin, ɓe accir ni haala, frère. Ko ɗum jama on duwa. Seke hannde kadi haala ittata oɗo. O dialogue national ko woni haalde kanko Dumbuya. Fii no jooɗora. Hay ɗum waɗi, hay ɓe yehi ɗon, ɗum ko fii no jooɗora. A faami? Ko fii no o jooɗora ka laamu o woni waɗirde ɗum. Ko cabbi ɗin tun wawata ko soofinde itta ko ka won ɗon. L'essentiel on fof ko ɓe ɗaɓɓi cabbi ɗi ɓe jogii ɗo, ɓe faɗa, ɓe fanga ɓude. Awa, merci beaucoup. Woɓɓe no ka ligne jonne ɓe no kadi konngol. Ok, merci grand frère. Merci. Bon, beaucoup des appels multipliés. On va essayer de rejoindre à quelqu'un à côté de l'États-Unis. Allô? Oui. Tone awa mon kan seeɗa, s'il vous plaît. Allô? Allô, oui. Oui, salam alaikum. Alaikum salam. Alaikum salam. No wayno marsude? Yettude Allah. Ah, d'accord. Ni o sujet ko wonno yewtugol ɗo fii mum, parce que mi ndaari affaire on fof, kono no yurmi quoi, no yurmi. On no yurmi. Non, anndi hannde arɗo o, so tawi woni kanko ko yo aru, o waɗa ko faala hoore men, o immo o yaha, innen, enfin. Hombo woni arde waɗa ko faala o e hoore men? O nangaama ɗo hannde, hannde hay gooto alaa aroowo manifeste o fii mum, hannde a ndaari, hay gooto wolaaki. Non, yimɓe ɓe manifestike, a ronki, frère. Duuɓi 15 yimɓe no manifesto ɗo, yimɓe ɓe ronki, hein. A yon tooñi yimɓe ɓe, yimɓe ɓe. Ko anndi ko njelo wara ɗo fii manifestation. Mais ko goonga, mais anndi huunde, en tant que ɗa faala huunde, en tant que a henndaaki nde, wonaa yaade. Si tawi noon faala ɓen e hoore mum alaa artude, kono noon a marɗa ko wolaani. Ko ɗum woni problème on. Ko ɗum woni problème. Goɗɗo no waawi wallude mo jooɗaaki, ko jooɗiiɗo wonta e dewgal ka. Awa, yi non affaire o ko. Jiwo ko laba o, so jombaama ko ma o jooɗo ka dewgal, ma ɗum on tigi ndaara no gerde. O wi ya yudde bama ko walla ko ɗo wawata heɓude courage walla. Aliou Ba hannde, on ɗon e yi ka feƴƴi ɗon. Jonnata goɗɗo courage. Eyi. Merci beaucoup. Jonna kadi woɓɓe konngol. Buyno ka laawol. Allo? Ça va, alhamdulillah. Yettude Allah. Bon, à propos programme ko mi woni yewtude ɗo kon, ko fii programme men Lagine. Ko population Lagine o woni wonaa prêt pour changement. Ok. À l'ensemble, na innugol ɗo ko Fulɓe tun walla ko ɗum ɗa tun. Min ko Sénégal ɗo mi woni. Calculi ɗo no feƴƴiri ɗe balɗe, ɗi duuɓi feƴƴitori ɗo. Grand, min ko mi ko Lagine ɗo, si ɓe jalogata ɓe oɗo ko ma soƴa en haa hannde. Abbo mi yewtama goɗɗum. A faami? E yii ko feƴƴi ɗo kon, en fof ko ɗo wonɗen. Kono si a yii ɓee ɗo memminoray ɗo, ɓee ɗo sanzaali. Sanzuno. Aya. Ɗum ka memminotoo ɗo, ɓe inna ko Laɓe, ɓee ɗa nannge sokiree ɗa, ɓee to haaju mum alaa. Ndaari men hay enen ɓee inneteeɓe ko ceernooɓe, ko jannguɓe, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo. Ɓe haajaaka e ɗum. Gooto tun waawataa immanaade sentere fof, ɗum waawataa wonde. Si Sellu Dalen no faalaa heɓay honɗunde popularité, honɗunde no woni yaade ni martirtaani. O Lagine fof, population Lagine on fof maƴata nde wootere. Wallahi, changement waɗay kisan. Hiɗa sikka ɓee wonɓe ɗo kere, hiɗa sikka ɗum. Ko ɓay ni ɓe accana, hiɓe jooɗii, ɓe woni no kalmi. O Aliou Baajo wonnooɗo e wolde ɗo, o nanngaama ɗo. Sa hiɗa sikka Sellu Dalen hootaali. Parce que mo anndi, o alaa yimɓe déterminiiɓe ɓaawo maɓɓe. Hay e gooto. A faamude? Hara hannde mo anndunoo o waɗay kon ko oo ɗoo waɗi ɗoo kon. Hannde son ko honɗum woni feƴƴinaali Sénégal ɗo? Sarne fof huɓɓa, ɓe nanngira ɗo, to fof huɓɓire. Haa France huli, biyenji maɓɓe fof ñaamana. Marsali. Marsi, mais si ko nii enen ka men, toujours marsata. Arɗo wo ko nii, arɗo wo ko nii, arɗo wo ko nii. Haa honde tuma. Tant que jamaa waɗaali révolution générale, territoire Lagine on fof maƴa nde wootere. En fof kita en. Yimɓe tato wolta ɗo, oɗa wola ɗa, oɗa wola. On ɗum nafata haa e fus. Donc, ɗum min marno kam intervenir e programme on quoi. Ah, merci beaucoup. Allô? Allô? Ça va, alhamdulillah. Par contre, il faut continuer à faire sensibiliser les gens en Guinée. Il faut pas que les gens font sortir les six, parce que il y a pas personne qui est plus proche que le pouvoir, plus que Cellou Dalein Diallo. Si kanko mo wuli fii naatugol Lagine. Allô? Au dehors. Wi'uɗaa ari to maa ngon kupi. Ito maa ngon no kupude. Alaa. Allô? So fii pouvoir o, ɓuri min, il y a pas plus proche pouvoir en Guinée actuellement plus que Elhadj Cellou Dalein Diallo. Si kanko mo ka dehors, o alaa naatude Lagine, mo inni mo ɗaɓɓude laamu. Ɗum no satti quoi. An non, ko honno yiiruɗaa piiji ɗi Lagine to? Min ko, ce que Mamadi Doumbouya vient de Allô? Ole, Mamadi Doumbouya o woni ka pouvoir. Si ɓe faala place on, o yonna ɓe place on, ɓe wona ka place on quoi. Oui. Ah, ok. Ah, merci beaucoup. Oui. Ok. Trois appels multipliés. Allô? Ɗannine téléphone takko mo, ma mi nanta ko wol ton ko. Ko mi ɗannin. Tak, tak. Oui. Allô? Allô? Allô, oui. Ɗa nande jooni? Ah, jooni meɗen nande. Yo, Paykun Saare, vraiment, mi weltanaama kadi de, voilà. Kono min ma Paykun Saare, ɓe kawraaɓe an hertata de. Kawraaɓe ma on? Min kaaɓe mawɗo, ɓe kamɓe ɓe hulata wowlugol fenaande hakkunde ma e Allah Dumbuya, ko ɗum ɗo haalditano. Ah, Dumbuya, ko honɗum haalduno ɗon onon ɗiɗo? Dumbuya wondunoode o inaano 31 décembre tawataama ka ɗum, haray kanko mo gayni hakkunde ma e Allah. Kamɓe ɓe hulata hertugol wowlugol fenaande. Ana Dumbuya tun fuɗɗi fenude. O ɗo kadi wi'uɓe no wi'i Dumbuya feƴƴinta le 31 décembre, ɓen ɗon kadi feni. Wonno kadi wi'uɓe Dumbuya feƴƴinta 31 décembre. Kono noon anndi ɓen ɗon fof ko ɗum marnagol, ɓen ɗon ko ɓe hottoto woni, kono oɗa wonde ɗon, e ɗum anni mawɗo kanko woni lanɗo leydi. Dumbuya ko e hoore on ɗum wondiri. Dumbuya ko hoore on ɗum wondi en fof yi'ude le 5. Ko e hoore hon ɗum Dumbuya wondiri, ko ɗum mi lanndi ma. Deftere honde? A yi'uno Kaamilu? Ɗannin téléphone on ka wonɗaa mi heɗaade ɗon. Dumbuya ko wi'i o wondiri e hoore charte de la transition on. Ko ɗum waɗi ndeɗa huunde wola huunde wo yaw jentoɗa moƴƴa, yaw ɗaɓɓita ka Dumbuya prêti ɗon serment. Nana no wondiriri non. Ɓe wi'i Lagine ko pays laïque. Ka woni wondirde ɗon, wana e hoore église ma e hoore livre coranique walla Bible. Ko wondiri ko e hoore charte de la transition mo ɓe windi on. Min ni ma si ɗa jentitaade lan ta waɗu téléphone ma, ma ɗannina. Andi yimɓe ɓe nanaali en. Dumbuya na e hoore deftere wondiri de ma e hoore Bible. Ko ɗum waɗi, nde ñande mi yawno mi yiltiti vidéo on kono, mi waɗana on ɗo vidéoji mi sikki on jentotaako. Ma jento ɗon salo ɗon faamude. Dumbuya wondira e hoore deftere, o wondira e hoore Bible. Ko o wondiri ko e hoore charte de la transition maɓɓe on. Ko ɗum o wondiri ɗon de. Nde ñande mi yawno mi yiltiti vidéo min ni yo jentito. Onon on ngannda. Ɗum ɓe ɓooyi ko piégé. Ɓooyi, ɓooyi, ɓooyi ko ɓe piégé. Faamine, onon no jokki ɗo tun no inna o arrestation Aliou Ba, c'est mise en scène. C'est leurs affaires là-bas. Mais menen tout à l'heure, min supporti Aliou Ba. Goɗɗo wata min sanzinde ɗum. Donc c'est clair. Laissez tomber parce que ça ne changera rien. Faami. Donc, ce qui reste clair, onon kala ko waɗa, hino woodi ko wowlon. Comprenez ça? Mono faala nana ma acca ɗum, mais réalité leydi ndin ko réalité leydi ndin. Waynima ɗo Dumbuya no wondiri e hoore deftere, ma no wondiri. Tapotez cette vidéo, ça va se débloquer, s'il vous plaît. Il y a quelqu'un qui nous appelle de Mauritanie. Mi anndaa non ɓeɗo sino mari hay crédit. Voilà. Allô? On jaaraama. Hiɗon e jam? Nala to. Yettude Allah. Kono ɗan ene téléphone ji ɗin tan ko mo taw noddan heɗo ɗon téléphone ji ɗin ɗo. Ma yimɓe buy no noddude, ma mi ƴetta woɓɓe goo. Waay, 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 ko ɗum mi ɗannini téléphone o. Ok. Donc min ɗo programme ko mi affaire Sadio fewndi ɗi ka men Lagine toon ɗi. Donc problème ji ɗin ɗo fof min ko mi feli taw ko commerçant ɓe Guinée ɓen jogiɗiɓe officier ji sécurité ɓe darni wono, comment dirais-je, ɓe darni boutique ji maɓɓe ɗin fof fermaama, mar oto doginoowo taxi, ɓen non fof darni programme ji. C'est que laamu ngun waɗa dartaade population Guinée, ko ɓay tun jamaaji ɗin alaa halsi foti. Donc menen on tigi yara kañ ko ɗum ɗon mari ko haala ko sike ko wonɓe Lagine ɓen woni e waɗde ɗum on. Bugotooɗo hayre wata dartaade mo finkaari. Donc ɗum non ko tampingol jamaaji ɗin non. Joni enen ko waɗi wiide tawi yimɓe ɓe yaltu mo yalti ya nangama e mum ma gañama e mum. Hay kañotte en accino waɗde ɗum neeɓi. Yimɓe njelo fellaɗo assistaka. Ɗuuɗi. Goɗɗo anndaa e tiri ɗum non. Donc jamaaji ɗin hino haani wattande e commerçant ɓe ɓen ko ɓen woni e bonnude leydi men. Joni laaɓay. Hay ko yeeso wona yaareede wona ɓaawo. Si wiyaama jooni jamaaji boutique ji fof yo ferme, doginoowo taxi fof yo darnu, dogino on no goɗɗo on ɗo mari ko yaha on no taxi darnaama on no station fermaama, marɓe objet ji ɗin fof darnu. Laamu no waawi dartaade ɓen ɗon. Donc jamaaji ɗin e wattaniri on ɗi ɗon ɗo marno ko haɗa ɗon. Salmini on moƴƴa. Merci, on jaaraama côté de Hankoni. Bon, yimɓe buy no noddude en partout dans le monde, ko e jama on anndu, Dumbuya meeɗa prêtude serment de, mo haalanima ɗum, haalanima fenaande. Allô? Oui, allô? Allô, oui. No wayi? Alaa toon, ɗon e jam? Alhamdulillah. Awa. Min ɗo ko min neɗɗo. Problème men on. Hito mon ngon no kuppude seeɗa. Allô? Voilà, jooni tabiti. Allô? On nande jooni? Ah, jooni meɗen nande, oui. Ok, min ni problème men on ɗo fof eɗen haɓɓiti, enen démocratie no ko men. Si ɓe hoolora justice men on, hoolora waɗugol manifestation ji. Ko on no, ko régime, ko régime dictature woni ko men. Institution fof alaa gollude ko men. So ko si ɓe inni poonde wootere, inne ɗon no, inne poonde laabi ɗiɗi, ko ɗum ɗo ɗum artata Lagine. Fewno saa'i ɗo. Wonaa innugol justice on yo wowlu goonga, yo Mamadi mo Dumbuya yo waɗ, yo jonne démocratie, ɗum waawataa marsude Lagine. Politicien ɓe men ɓen, ko ɓee ɗoo retardi en Lagine e ɓee jannguɓe men. Woni hella ko diina, hella ko ganndal annasaara. You know? Ko honno ɗum ɗo, Lagine ɗo haa hannde heɓaali alternance. Lagine na Sénégal, Lagine wonaa Ghana. Ni alternance, en heɓaali alternance ko men. Se waawataa innugol enen e manifeste ko ɗon haa heɓon démocratie. Ɗum waawataa marsude. Ko maa immoɗen daroɗen e heɓen hara na yeesooɓe men ɓe naa ɓe ɗaynu en. Ka ɓe yimɓe yaltuɓe manifeste ɗon maaya fof, ko fii ɓe postuji ko hoore ɓe heɓu postuji ko gouvernement. Par exemple, Aliou Ba ɗo. On no doole makko ɗen ko on ɗo hattoyta. Ko on ko premier ministre maa ministre simple. Hare ko ɗum ɗum woni maayande. So parce que démocratie heɓaaki ko men ila hettu indépendant taw, haa hewti ɗo, en heɓaali ko wiyetee démocratie ko men. So en waawataa innugol ko yaltugol manifeste, ko ayne ko Sénégal wonde, maa Ghana. Haa hetten goonga. En yahataa ko justice wullitoren ɗo haa hetten goonga. Ɗum fus alaa, justice alaa ko men. Démocratie alaa ko men. Ko honɗum wonta ko jattanmi jatte. Ko dictature yaaga woni ko men. Tawno enen yimɓe men, men ko e ɗaynu hoore mum, ko e nokku innugol enen, hiɗen yaltude manifeste ten, yo Dumbuya waɗu ko duwaa kon, ko nii e nii, ino ɓe jawri no joppori, marta tan, yo ɓe accu ɗaynugol en. Ara ɓe accu ɗaynugol en, si ɓe onno, si politicien ɓen anndaa ko onno alaa laawol ɗaɓɓugol doole, darto o, yo ɓe seli yaltingol ɓiɓɓe yimɓe ɓen, yo manifeste Lagine. Parce que ɓiɓɓe yimɓe o manifeste kon ko haltata, ko sega ko Ousmane Gawal en heɓi kon. Ko ɗon woni hakkille. Ko ɗaɓɓugol postuji, ko ɗum waɗa ɓiɓɓe yimɓe ɓen si yo poste, yo ɓe heɓu postuji. Waɗa ɓiɓɓe yimɓe ɓen si yo ɓe heɓu mbuuɗi ko kontuji maɓɓe. So ɓe acci hirtirgol en ɓaawre ɓaawre. Hannde ko Siga Alassane Ouattara ko faalaɗen Lagine. Fii yo démocratie on wuuru Lagine, ko Siga Alassane Ouattara faale, na Siga Macky Sall, na Siga onno ɓen ta ɗum Sonko. Parce que Sénégal ko leydi démocratie no. A yi'a, ɓe manifeste tun seeɗa, yimɓe maaya seeɗa, goonga daro. Kono ko men, ɓe faala ɓe waɗa 1 million de Guinéen. Goonga darotaako fii ɗum. Hay ko 1 million de Guinée wara ɗon, ne goonga darotaako, hayre e sinkaare. Ko en acci on pagaye, ɓe innooɓe kadi datto dara ɗen honno, innugol population ittata mbuuɗi fii yo ɓe heɓu ɓe dattoro, ɓe daro, par exemple, Mody Sori en ɗo ni, ko sama kala ɓe jokki. Ko a immoto daroɗaa, hetta, yaha daroɗaa, daronɗaa hoore maa, ko anndi honto heɓataa mbuuɗi, si ko juuɗe Angleterre, maa si ko juuɗe Sud Afrique, Afrique du Sud, maa si ko juuɗe Amérique, maa juuɗe Turquie en ɓe ɓen. Ko anndi honto mobilisataa fond maa on ara, ƴettaa ko tigiri, jogoɗaa tigiri. Sino jogoɗaa ɗo illa jooni an kadi a ari Lagine ko onno ɓay ko ɗi ko Lagine haa hannde alternance heɓaaki, a ari jonnugol Lagine alternance. Tigi tigi yo Lagine hettu hoore mum. Ok, nanngaa ɗon, ɗon non a yiya ɗon fof kono mobilisation ji inna, wayooɗo ko soobee woni. Kono jooɗagol ɓaawo téléphone ji mum inna jooni jamaa o mobilise waɗi walli mbuuɗi. Ni uddita compte ji buɗɗi ar ɗon dattude darude. Ɗum non kadi ko harnakno. Sellu danen ɓe fof, ko harnakugol en ɓe woni. Parce que ɓe alaa wolande goonga. Lagine problème Lagine on e heɓaali jannguɓe, En heɓaali jannguɓe ko men, en heɓaali faamuɓe quoi. Na hella ko diina, na hella ko ɗum, na Bon, haray crédit ji maɓɓe ɗin lanni. Beaucoup des appels manqués en direct à côté de l'États-Unis, la France. Beaucoup de personnes nous appellent. Tapotez, likez, yimɓe buy aray no faala intervenude. On est là, ça nous reste encore une heure de temps. Et continuez à nous rejoindre direct sur 78 142 62 28. Faalaaɗo wo yo mono. En faami. Faalaaɗo wo yo mono. Gonga kan yimɓe ɓen haalay. Allô? Allô, Paykun Saare. Naam. Ça va bien? Yettude Allah. Hiɗa metti heɓude, min noddi ɗo, ɗee ɗo balɗe ko miɗo essayé noddugol ma miro. Awa, hannde a heɓi. Eyo. Wota mi juuti haala kan, concernant politique ko wonde yewtude kon. Aɗon ɗo hiɗa weltana vraiment, a waɗi combat noble duuɓi duuɓi, parce que waɗugol combat wano ɗi duuɓi ɗi waɗɗa ɗo fof, haray naamu ɓe waawi ɗum ɗon. Ah, crédit ji ɗi lanni. Allô? Allô? Ɗannin téléphone on takko ma, mi alno toujours si on décrochama ko ɗannin téléphone ji ɗi ma nantondirta. Kono e ɗon. Yettude Allah. Seeɗa, ko en direct ma mi wonde suivude ko téléphone gooto on. Mbi jellite ɗo ɗuma on bus, kono anndi kono woni problème on ɗo. Anndi enen, en fof meɗen ko en Guinéen, ko en Pullo Fuutaaɓe. Heenano, min hari mi yiyata ɗo, kono ɓay en anndindira, Allah waɗi relation kadi haa mi annditi numéro ko waɗɗa ɗo en direct. Lan welti kay mi ndaara ɗumaaji ma bus. Mais ay anndi kono woni problème en enen Pullo Fuuta, ɗen jogii piiji tati. Ay naafigiyaagal, ay fenaande. Ay affaire wowlaɗaa, wowlaɗaa ɗaɓɓa leñol, ko enen woni, enen kala ko leñol ɗaɓɓaa, enen Pullo Fuuta, ko en numéro 1. Est-ce que a faami? Ɗum nawata yeeso. Min en direct ko ɗo waɗi en direct en 20 heures ɗo Mamadou Doumbouya landaade. Sa yi hannde Fulɓe ɓe no jiiɓiteede waɗe ko faala, ko enen hakkundeeji men. Ɗi wonde naafiyaagal. Yiɗindirana hakkundeeji men. A faami? Min ko wonɗaa ɗo, ɗo yo mi suteni. Walla ala wakkile yaade mi sutena jananjo ko, kono min mi sutenataa ma nga siɗɗa o. Anndi ɗum ɗon ko enen Fulɓe wonde ɗum. Eh? Sa heɓi ɗo jooni jawdi ɗo ya walla nda wakkile yaade walla janan. Jooni inen ɗo ɗen faala Pullo e laamu. Ɗen faala Alaji Sellu e laamu. On Alaji Sellu mo jamaa woni dogande o. On hino dogi ar Dakar ɗo, hannde o ina maa ko Dakar. Hannde ko Libéria, hannde ko ɗo e ɗo. A faami? E ko wayi, e ko wayi. Donc, min programme, mi ɗuuɗaa wolde ɗi programme sa. Kono, wallahi lazim hiɗen wondi e piiji bus. Sa yi ɗo hay ɗo Dakar, enen wonɓe ɗo, ɓe sa yi ɗo ɓe yennira en ɗo. Waɗa e piiji ko en respecta hoore men. Woni honɗum ɓe wondi e naafiyaagal. En yiɗana ɗimmooje men ngari ko heɓata. A faami? Kala ko yawɗen hiɗen wondi e ñakko. Jooni non ɓe na enen en yiɗaaka, hiɗen duwa heɓde laamu, kerte, kerte, dugu fii genne fii lofan dey. Min ko ɗum waɗi wonde mi jaɓata hay ndaarugol, hay wonde hay won ko fii programme ɗum mi wolta. Kala moƴƴinoowo leydi Lagine, walla yo moƴƴi leydi Lagine. C'est ça. Ɗum no jamaa ɗaɓɓi de. Billahi. Min no min ndaara ɗo bus waɗooɓe bloqué en direct ji. Donc, en e Grand Tola, mi ndaara on ɗo, franchement, ko yo ton kon, c'est vrai, o waɗa ɗum, kono no wondi importance, c'est très important. Ko won ton ko yimɓe ine no ɗo, ɗum ko fii genne fii, kono wallahi si goɗɗo se waɗi e ko tigi, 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 piiji bus no ton, wallahi si hiɗen wondi e majji. Kadi mo ne piirande on, honno dogude yaa jinda, ina kadi, yo Allah hokku ɗum laamu, si Allah muuyani. Laamu alaa toon, laamu a wona e formation. C'est ça, ko bandiyagal wonno, ko ɓurɗo wonde chef de bande o doginta oto ngal. Eh, wona ko ɓen. Ah, merci beaucoup. Wallahi, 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 ko ɓurɗo wonde chef de bande o doginta oto ngal. Kala indoma laamu, billa ko fii Allah o hendorta. Mais no woodi piiji goɗɗi goo non, tan ko wonɗaa ɗo, nda waɗi hannde a jooɗi climat. Goɗɗo ini sorte ɗo nama e vanladre walla e yiide. Goɗɗo ini ma yaa tabitude yaa wona ɗo minata de, yo goɗɗo yaa accitu ko ɓurama moƴƴo no yaara, a jaɓataa. Mais yewtere nan gonga, ko tagaaɗo ɓe kadi yiɗi ko weli ko ɓuri. Mais non woodi piiji goɗɗi goo non, donc an ɗaɓɓanta ɗi hoore ma. Cellou Dalein, en fof meɗen yiiɗo 2010, en fof meɗen nden Dakar, en yiiɗo moodi, affaire on ari haa ko juuɗe makko, ko jooɗi e yawgol signé accord Ouaga. Ɓe ɗayna mo ɗon, ɓe ƴetta mbuuko, ɓe sammina hoore makko, ina no jooni, muññe ko arrêté 2020. Muññe ko ne laam. Ousmane Sonko na yeeso men ɗo laami. Ah, on hari ko mayde nden ma laamu ngu. Billahi wallahi tallahi, Ousmane Sonko, wallahi Faye Sarr, wallahi Ousmane Sonko, tuma ko wanno en direct o, mi sala jogino application, o waɗa en direct, tout message ara ko téléphone. Ɗum noon ɓe noddi mo tribunal, o ene hey, janngo kala nodda tribunal, golle ala. Mais ɓay ɓe ndaar ɓe tawi o sonjay ɓe, o yahi saal ɗo, ko ɗum ɓe muñi waɗde, na Ana ɓe wayri ko non ɓe inni ɗo dugu fii genne fii ɓe enndi ɓe joni mo. Donc Cellou Dalein fof no yiɗi mo. On na genre ɓe yimɓe, genre ɓe mi anndaɗa ko simple élément. Cellou, ɓe waata mo warde Lagine ronka huɓɓude. Cellou, ɓe waata mo warde goɗɗum ko anndanɗa jama annda fii makko. Mais ko Lagine ɗon o duwano jooɗaade. Quel que soit, kala ko waawi wonde, ko ɗon o duwano wonde. O duwaaka yaltude ɗon. Kono so dogi ko leydi makko, ɓe ari ɓe liɓi galle makko. O dogi o yalti ɗon. O inni kanko mo faala laamu yo Guinée yo yaltu waɗindira. Billa walla tala pay kun sa marde eno goto jonɗo Lagine ko wiyata ɓe ɗaɓɓu. Yo won ko makko o heƴa, si mo mari ko ñaamto, yo ñaamto o yalta. Si wona ɓe pirnede on e ɓeygol makko ɗon fof ɓe dogi ar Dakar ɗo, ɓe jooɗi ɗo. Woɓɓe himo saakiti ɓe partout. Monde ɗo yimɓe yo pire. Ɓay nandi yimɓe ko feetuɓe. Mais an kadi no woodi piiji goɗɗi gono ton. Si yimɓe yehi haa wallima haa ari ko juuɗe ma, ko heddi kon goɗɗo wata yimɓe ko kono warrata. Cellou o perdino ɗum, o perdi 2010, o perdi 2020 o. Wallahi min Amadou Diallo wola ma ɗo an. Min nata de o heɓata. Kono no woni e wuuride ɗo ɓe atno. Kanko e laamu yo soodo. Billahi, yo soodo. Puisque politicien jo wataani. Ousmane Sonko yi ko sakondira, sakondira ɗo haa ɓe joni mo. Ɓe tawi ko gayni ɓe soñde. Si ɓe inni tun ɗum a waɗa ɓe yoole. Kanko e ma anndi vie privée Lagine fof. Ko ɗum woni problème o. Ko ata jooɗa Lagine ngol noon, ko laamu Allah hokki mo jooni, an a yii oɗo hannde ko wolɗo kon. Ay min ko mi tippiɗo, billahi mi artu mi waɗi en direct, mi ndaari. Mi jento ko wolɗo, o wolaa ɗo fof ko ɓeydata ɗo Guinée. O wolaa ɗo fii tippagol. Général Bafo en ay on ko nomi mo kon. Yimɓe warɓe ɓiɓɓe Konaaki. Ɗumanni, ko on o yilti kadi o nomi. Jooni on ko faalaaɗo immaade non. O laali fii immagol. O wi'i kadi wo si tawi opposant on no faala yaa ɓe yewta ɓe faamondira fii no ɓe wonira ton. Ɓe faalaaka ɓe acca ɗon. Min ko mi nata yimɓe ɓen ta, min ko mi watta kon, min na mi jogii koyɗe hay gooto, na mi jogii juuɗe hay gooto. Ko innugol yimɓe ɓe en tant que porteur de voix, ko ɗum ɗo moƴƴani on. Ko waɗi amo waɗaali, Aliou Ba nanngaama ɗo. Fewndo ɓe na, si oya nananno lan, foninke men nge. O nanngetanooke hara goɗɗo annda. Aliou Ba, mi waɗi mo alerte, min mi humpitike a nanngete. Yaadu e yimɓe ka, yaa tawta yaw antunde, so néglige no ɓe keppayno mo kanko to hara goɗɗo annda. Billahi walla tallahi. Ko ɗum jooni non ɗo, o anndi oɗo nanngaama jooni ɗo wonɗo fii programme, innugol hannde 31 décembre, Mamadi Doumbouya o woolee le 6 janvier ɗo, Conakry fof yalte. Billahi, wallahi, tallahi, ɓe ko comprimé, ko valide ƴettata. Ɓe kala paykun Conakry, fajju kun haa yalti. Ɓe ƴetti ko ɓe ƴettata kon, baki, walla ene ɓe récupéré ko, amene miñiraama e récupéraama. Ko fof so ko anndanɗaa iwgol hakkunde Cosa, ara Koloma marché ɗa. Anndi Koloma hakkunde Bambe ɗon, ko foosiiji ɗo. Ɓe kakkunda e paykun kun haa ɓe heli koyngal, ɓe weddi mo ko fooso, ɓe yelaama. Paykun kun no parcelle o. Mi yimɓe buy no delan ɗo ara no fella e koyɗe, woɓɓe no fella e juuɗe. Ah, je connais. C'est ça le problème. Jooni ɓe jooɗi no ngeynugo kañum ko laamu. Alhaji Sellu laamoto 2025. Hin kerte kerte. Kanko mo doit ndaarde exemple ko feƴƴi hakkunde Côte d'Ivoire, Laurent Gbagbo, Alassane Ouattara. En yii ɗum, ɗum naa ɓaawo men. En yii ɗum ɗon ko feƴƴi ɗon ko sakondira haa o laami. Kono kanko accitata mbuuɗi. Mo yiɗi laamugol, o jooɗtaako ko makko. Ñande o ñande ko noddugol innugol. Ko yehi ɗo Cour suprême son, inni ɗum ɗo, yaw ko jooɗa waɗa entrée. Wola, wola, kanana ɓeydata e gooto. Billahi walla tallahi ko ɗum wola ma kala, kala, kala. Moƴƴino Lagine noon, yo Allah moƴƴine tawa Guinée jon a hootay ko ma, a gooto ɗeɓɓata. C'est ça. Menen ko ɗum ɗo men woni, ko 2025 ɗo men waɗa en sorte que hara pullo waretaake. Non, on va faire ça. On va faire cette lobbying. Merci beaucoup. Ok. Mo kala no soomodi ko soomodi kan e yimɓe ɓen no ndaarde, wallahi. Yimɓe ɓen senndindiri soobee sama kala. Ni, jama on senndindiri soobee sama kala. Dumbuya o ɗo, foppu no anndi. O na sama kala woni hakkunde men. O ko woni ko na e pagaye woni e. Dumbuya o haalani en, min mi haalani non déjà ka mi ari Conakry mi ton 2022. Min ne on Dumbuya o iwata e laamu. Je l'avais dit ici. Je l'avais dit. Min ni on Dumbuya o mo mi yiɗo o, o iwata e laamu hannde, o iwata e laamu janngo. Jama on a wolanay ɓe ko yiwɗa, ɓe inna an ka soodaɗo. Jama on a wolanay ɓe ko yiruɗa gite ma ɗiɗi. Ɓe inna ma, non, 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 an ka so. Je vais vous faire écouter une vidéo de Big Soul ici. Jama on si ɓe wonani opposition o, a haalani ɓe ko moƴƴana opposition on, ɓe inna, non, an a soodama, ko kari wonɗa gollande. Yaha tawa non jooni, il se retrouve dedans, ɓe ara ɓe inna ma, eh, jaa ko wonnoɗa kon ko non woniri. Les gens voient, ils parlent jamais. Les gens voient, ils parlent jamais. jamais. Mamadi Doumbouya, o laaɓani en déjà no kanko, ato ɗum ɗo taw arde. O wi'i, kanko, si tawi ko ma o iwa ka laamu, kono o ardi non o yarda. O hulaali, o miijitaaki, o ari haa Bambeto. O wi'i, min Mamadi Doumbouya, o mo yiɗon ɗo, mi waɗay sale boulot. Junngo an ngon tremblata yeeso hay gooto. Goɗɗo yalta ma inna on no huli. Wonɗo asimude ko woni kon wowlude. E wonɗo dogude. Ɓen ɗiɗo ko hombo huli? Hannde min e Mamadi Doumbouya ko hombo huli oya? C'est-à-dire, si ɗen yewtude, sendindiren sama kala e soobe. Sendindiren goonga e fenaande. On faami? Jooɗee hooloron yimɓe tan, hoolor hoore mum. Ko yimɓe ɓen woni jamaa on, kono ko jamaa on kadi wonata yimɓe ɓen nan. En fait, Mamadi Doumbouya oɗo ko woli kon fof himo waɗde. Min ko mi mari ko mi wi'a sukaaɓe fulɓe ɓen. Ta en jaɓu maayande hoore men fii ko en hendotaako. Sabu na yeeso meɗen ɗo, en yii ɗo sukaaɓe buy waraaɓe, barmina, hela, tawata ko menen waɗanta ɓen contribution fii yo ɓe ñawndu. Hannde buy ko handicapé, ɓen hino abandonna. Hannde buy noddunooɓe ɓen yo ɓe yaltu ɓe manifesto. Hannde ɓen ɗon, hiɓe ko ɓe ministre ɓe, ɓe alaa e assistude ɓen. Ousmane Sonko ɗo ka assemblée hecciyanki. O inno ɓe ittay 5 milliards francs CFA fii yimɓe gaañaaɓe, barmina, hela, tampina ka manifestation ji ɗo. O noddi kadi o wi'i sariya waɗay fii ɓen ɗon. Hannde Alpha Condé warɗo ɗo plusieurs personnes, yimɓe no inna o yo on tawtu men, waɗen gere, men watta ɗum. Mi haalanino min si tawi Alpha Condé tawta e gere tawtaake. Parce que Doumbouya o mo yiɗon ɗo, ono woni prêt fii men. Ono woni prêt fii men, jemma e ñalorma. Ɗum no haɗi mo ɗaanagol. Doumbouya tellement que mo haamani en. Hay o ɗaanotaako, himo habbi en jemma e ñalorma. Doumbouya ɓuri wonde prêt, parce que enen ko hunduko marɗe. Doumbouya woni prêt jemma e ñalorma, ɗum no haɗi mo hay ɗaanagol. O ɗaanotaako, o waaltaako tellement que mo woni prêt. O faamine? Jooɗe innon honto kaari, honto kaari. On annday kaari si ko fii mon tagiraa. Jooɗe. Doumbouya o ɗaantaako fii men, nini ko welta mo ko yo goɗɗo memmino ndaara. O yi'i ko Aliou Ba, hay haala ɗuuɗa. Kap, ɓe naɓii mo. Memmini ɗo, ko ni ɓe hoccirta mo ɓe naɓa. Na ko yi'oton kon ɗo, hino yewte, fii ɗum o hino prépara. An duuɓi 3 e lebbi 6, goɗɗo no prépara, fuy laataaki. Fus laataaki. Rien absolument. Hay fus laataaki sina fenaande. Mais qu'est-ce que vous pensez de ces gens-là? Ɗo min ko min ta jama on. D'ailleurs, Doumbouya faamondiri e makko, waɗoowo ko o faalaa ko. Leydi Lagine ndi fewndo ɗo. Ɗen anndani hoore men en alaa rapport de force fii dartagol mo. Goɗɗo no anndi ɗum ɗon. Ɗum mi wol, ɗum mi wola, l'avenir nous dira. Dans l'année 2025, ko yiyay kadi ko ŋalɗini en se wattanaali ila. Donc, je vais faire écouter cette vidéo de Big Soul. Et vous allez écouter. Abbe taw noddugol ngol, haa mi heɗintinnan o vidéo Big Soul ɗo. E mi heɗintinnan ɗo vidéo Big Soul gooto. Hettoɗon ko yewti kon, parce que goonga no weli. Goonga no weli. Alaa faalaaɗo. Cem ɓorton gi doloki, kenna ko. Alaa faalaaɗo yo pullo laamu ɓuri lammi. Kono ko mi yiɗo. Mi haalanno ngoy, min ni ko mi yiɗo. Ɗum ittaali Doumbouya. Ɓay, tagaaɗo si wowli ko yii kon, a tooñata. A tooñata. Heɗite o vidéo Big Soul. Allez écouter ça. Allez écouter. Ko ɗum yimɓe buy ari windi ka page an ga. E yimɓe ɓen, mi yiɗo mo. Musidɓe, Big Soul 224. Salamu alaikum, salamu alaikum, musidɓe, Big Soul 224. Désolé pour toutes les personnes qui comprennent pas Pulaar, parce que bon, dans cette vidéo, je vais parler en partie en Pulaar, quoi. C'est une mise au point vraiment importante pour que certaines personnes comprennent. Voilà. Haray ko par rapport e ko woni kon e feƴƴude. Gila hankin e ciyankin. Voilà, woɓɓe arayno yiwde, woɓɓe arayno nanude, vous comprenez? C'est-à-dire, yimɓe ɓe, ɓe aray ɓe attaque goɗɗo. Na obligatoire yo goɗɗo supporte en. C'est-à-dire, so nani nde yewtere Big Soul ɗo, o sendiray sama kala e sobe. Min hande kadi, mi wonanta fii yo pullo felle. Miɗo manditi payku ngo fellano ɗo e yitere. Problème jano woni, parce que en alaa no dartoren. Wallahi ko ɓuri en moƴƴande, ko ɓuri en moƴƴande ko taweede ka institution ji fewndo ɗo. Parce que ma fondoɗen ɗo pendant 10 ans préparoɗen, enen ɓe sukaaɓe. Wonen e nokkeeli ɗin fop. Waɗen influence men on e nokkeeli ɗin fop. Hara si opposant jo men on aroyi, hara mo andi mo mari point ji makko ɗin fof ka o yahata ton. Kono enen préparaaki fii laamu. En préparaaki fii laamu. Few. En préparaaki de. Voilà, ƴente ɗo ko Big Soul wol ɗo ko. Hannde mi meeɗa feƴƴinde vidéo makko, mais écoutez ça. Musidɓe, Big Soul 224. Désolé pour toutes les personnes qui comprennent pas Pulaar, parce que bon, dans cette vidéo, je vais parler en partie en Pulaar, quoi. C'est une mise au point vraiment importante pour que certaines personnes comprennent. Voilà. Haray ko par rapport e ko woni kon e feƴƴude. Gila hankin e ciyankin. Voilà, woɓɓe arayno yi'ude, woɓɓe arayno nanude. Vous comprenez un peu. Bon, il y a des gens, no woodi wonɓe lan e windande, mi aynike message ji et tout ça. Comment? Faamude, bon, ko woni e feƴƴude par rapport e attaque ji, yimɓe ko woni e attaquude, winda commentaire ji, waɗa publication ji, poco pacanno, explique non. Hiɗon anndi la Guinée? Fenɗo, si tawii a wowlii piiwun, ko tawata woɓɓe goo, ɓe faalaaka nande, ɓe immoto directement, ɓe yenna ma, hein? Ɓe koola ma étiquette ji. Ɓe essaya yowugol haalaaji e hoore ma, c'est-à-dire fii maskugol ko wowluɗaa kon ko, je sais pas si mi anndaa si tawii ɗon faamude, au fait. Si tawii ko wontirɓe ka opposition, ɓe nano a soodaama. Oh, tu es vendu. Oh, himo faala passeport diplomatique. Oh, himo faala part makko on Simandu. Wano non quoi, poco paca. Comprenez un peu. Si tawii ko wontirɓe ɓen ka laamu, si a wowli ko ɓe faalaaka nanugol, ɓe na, oh, tu es un ethno. Oh, ko a ethnojo. Patati patata. Si tawii ko min concerni ɓe na, ko ɓay na pullo woni ka laamu. C'est comme ça. Jooni non, si tawii na a proɗa, na a proɗa, ɓe na ko a naafiqiijo. Je sais pas si vous comprenez un peu. Kono ko mi feƴƴude, min mi wowli piiw. La wowli ko neeɓi seeɗa. Gila tan Alpha Condé, au fait. Par rapport e manifestation ji ɗin. Ko mi wonno ko mi wowlude, ko ɗum woni wowlude haa jooni. Mi anndaa si tawii ɗum faamude. Min mi wonanaa manifestation ji ɗin la Guinée. Parce que hiɗen anndi ko no manifestation ji ɗin feƴƴirta la Guinée. Ko ɗum mi wowli. Ko ɗon kadi mi jogii. Si ɗon faala, c'est-à-dire poco pacanne wolon kala ko faalɗon. Inne no, ko mi soodaaɗo. J'en ai rien à foutre. J'en ai rien à foutre. Manifestation ji ɗin, en anndi ko no ɗi feƴƴirta. Hakkunde mum e Allah. C'est-à-dire, si on ndaari, gila manifestation ji ɗin fuɗɗa waɗegol, ko jalo maayi. Ɗum ko honɗum changé? Ko question on ɗo, ko non question ɗo ɗon posugol, au fait. Ko jalo maayi, ko honɗum ɗum changé? Ko jalo waali ka berɗe Bambe to? Bon, écoutez cette vérité, tapotez, partagez cette vidéo. Parce que, à un moment donné, ma menen influenceur ɓe jenti ɗon ɓen, en haalna on goonga kam, menen men wonata ɗo intérêt goɗɗo de. Faalana ma ko faalaɗa fii on ɗon. Non, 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 ko ɗum hatta men ñaamana goɗɗo. Men ñaamana laamu, men ñaamana opposition. Voilà, ça soit clair. Ko jalo nanngaɗo soka, ko jalo maayi. J'en ai rien à foutre. Manifestation ji ɗin, en anndi ko no ɗi feƴƴirta. Hakkunde mum e Allah. C'est-à-dire, si on ndaari, gila manifestation ji ɗin fuɗɗa waɗegol, ko jalo maayi. Ɗum ko honɗum changé? Question on ɗo, ko non question ɗo ɗon posugol, au fait. Ko jalo maayi, ko honɗum ɗum changé? Ko jalo waali ka berɗe Bambe to? Non. Ko Guinée walla noddude. Allô? Allô? Tanndin téléphone o takko ma. Oui. Ça va? Ça va, oui. Mi écoute, ɗannin téléphone on ka wonɗa lan ɗon heɗade ma mi kuppa ma. Ka berɗe Bambe to. Ko jalo nanngaɗo soka e hoore tooñe. Ko piiji honɗum e honɗum waɗi ɗum, ko non question ɗo ɗon posu. C'est-à-dire, si on ndaari, gila manifestation ji ɗin fuɗɗa waɗegol, ko jalo maayi. Ɗum ko honɗum changé? Ko question on ɗo, ko non question ɗo ɗon posugol, au fait. Ko jalo maayi, ko honɗum ɗum changé? Ko jalo waali ka berɗe Bambe to? Ko jalo nanngaɗo soka e hoore tooñe? Ko piiji honɗum e honɗum waɗi ɗum, ko honɗum changé? Est-ce que ko manifestation itti Alpha Condé ka laamu? Ka fuɗɗagol taw. Ko manifestation itti Alpha Condé ka laamu? Oh, ouais. Ouais. Il a fallu ɓe o addi, ɓe o formi fii dandugol mo kanko. Ko ɓen ɗon retourni contre makko. Ko ɗum itti mo ka laamu. Na fii manifestant ma dey. En dasta ɗon famude. Donc manifestation fuy changeata. Ko ɗum kadi min ni. Hay gooto ta yaltu ka axe. Parce que eɗen anndi, na fof yaltata. Se, ndaaren hay Conakry. Hay Conakry, Conakry ka wona ɗon. Ɓe kawtoru dare ɓe famintini fus waɗa. Ɓe jokki haaju maɓɓe. Hay Tawya. Tawya e Kipi. Ko ɓe yaltata. Saare haalaka. Oh, les gens là m'emmerdent, les gens qui m'appellent là. Wallahi. Ko ɓe yaltata. Ma sa noddi goɗɗo nde wootere, tu es en train de suivre la personne. Tu vois que la personne est en train de faire passer un message, n'est-ce pas? Hara ɗa suti, on tigi nama ya habbo haa o gayna nodda. Waɗon par exprès. Tu vois, non? Na fof yaltata. Se, ndaaren hay Conakry. Hay Conakry, Conakry ka wona ɗon. Ɓe kawtoru dare ɓe famintini fus waɗa. Ɓe jokki haaju maɓɓe. Hay Tawya. Tawya e Kipi. Ko ɓe yaltata. Saare haalaka ɓe yaltata. Hay nokku ɓe yaltata. À l'intérieur ɓe yaltata. Ko paykoy koy ka axe. Puis ɗum kadi ka axe. Na hay moko baɓɓen de. Moko baɓɓen ka axe ɗuɗuɓe e maɓɓe. Ɓe yaltata. Ɓe yaltata few. Ɗuɗuɓe e maɓɓe. Ɓe yalta hay ka quartier ji sinama manifestation. Ɓe yaha ɓe jooɗoyo ka lieu ji. Kipi. Ya ton ɓe cila. Et puis mi fenanay on fenande wootere. Hooreeɓe ɗuuɗuɓe, innuɓe ko ɓe jeune leader ka axe. Ben, na ben téléphone, hein. Attendez, je vais mettre dans ce téléphone-là. Parce que yimɓe ɓen, jamais plus jamais ɗon faamondira. Non, on fait comme ça. Attendez. Parce que c'est juste comme ça, là, ça va marcher, quoi. Yimɓe ɓen yiɗaa heɗaade o message ko ɗum, ɓe tawaade ɓe nodda. Mais ko vérité. C'est un message très vrai. Préférez écouter ça. Voilà. Johnson noddi. On geray ton. Voilà. Salamu alaikum, musidɓe. Big Soul 224. Désolé pour toutes les personnes. Voilà. Salamu alaikum, musidɓe. Big Soul 224. Ouais. Ça sert à quoi? Ɗum ko ɗum woni nafude. Ça sert à quoi? Ɗum ko ɗum woni nafude. Ko ɗum woni nafude, au fait. Donc, ɗum min ni. Jooni non, après, wontan ɓe opposition. Wono ɓe nder o, tu as vendu, pareil. Mi tewi. Mi tewi. Si c'est le cas, c'est que j'ai bien fait. Et puis, si a ndaari e nder on opposition, wonuɓe noddude, fii yo manifeste, hannde, hannde, RPG no e ɓen. RPG waru ɓen jalo. Attendez. Après, mo kala feƴƴa, jok, wara pay koy. Ɓe yaltata. Hooreeɓe ɗuuɗuɓe, innuɓe ko. Attendez, je vais Salamu alaikum, musidɓe. Big Soul 224. Désolé pour toutes les personnes qui comprennent pas Pulaar, parce que bon, dans cette vidéo, je vais parler en partie en Pulaar, quoi. C'est une mise au point vraiment importante pour que certaines personnes comprennent. Voilà. Haray ko par rapport e ko woni kon e feƴƴude. Gila hanki, hanki. Voilà, woɓɓe haray no yi'ude, woɓɓe haray no nanude, vous comprenez un peu. Bon, il y a des gens, no woodi wonuɓe lan e windande, mi aynike message ji et tout ça, no woodi nodduɓe lan. Bon, e alaa faamude, bon, ko woni e feƴƴude, par rapport e attaque ji, yimɓe ko woni attaquude, winda commentaire ji, waɗa publication ji, poco pacanno, explique non. Hiɗon anndi la Guinée, fewndo, si tawii a wowlii piiwu, ko tawata woɓɓe goo, ɓe faalaaka nande, ɓe immoto directement, ɓe yenna ma, hein? Ɓe koola ma étiquette ji, Ɓe essayer yowugol haalaaji e hoore ma, c'est-à-dire fii maskugol ko wowluɗaa kon ko, je sais pas si mi anndaa si tawii ɗon faamude, au fait. Si tawii ko wontirɓe, Ka opposition, ɓe nano a soodama. Oh, tu es vendu. Oh, himo faala passeport diplomatique. Oh, himo faala part makko on Simandu. Wano non quoi, pacca pacca. Vous comprenez un peu. Si tawi ko wontirɓe ɓen ka laamu, si a wowli ko ɓe faala ka nanugol ɓe na, oh, tu es un ethno. Oh, ko a ethnojo. Patati patata. Si tawi ko min concerné ɓe na, ah, ko ɓay na pullo woni ka laamu. C'est comme ça. Jooni non, si tawi na a proɗa, na a proɗa, ɓe na ko a naafiqiijo. Je sais pas si vous comprenez un peu. Woni ko mi feƴƴude, mi wowli piiw. La wowlude ko neeɓi seeɗa. Gila tan Alpha Condé, au fait. Par rapport e manifestation ji ɗin. Ko mi wonno ko mi wowlude, ko ɗum woni e wowlude haa jooni. Mi anndaa si tawi ɗon faamude. Min mi wonana manifestation ji ɗin la Guinée. Parce que hiɗen anndi ko honno manifestation ji ɗin feƴƴirta la Guinée. Ko ɗum mi wowli. Arɗo ɗo no commenta ko commenti, o ti sera suspendu. No, y a pas de pagaille, parce que yimɓe ɓen, ko welata ɓe kon ɗum non feƴƴata ɗo. Rien que la vérité maintenant, 2025 ɗo min mbulanta hay gooto. Kala annduɗo wata waɗde ko duwaaka waɗugol. La personne va voir. Parce que yimɓe buy ara e ɗo lanndito men. Ko ɗum mi wowli. Ko ɗon kadi mi jogii. Si an toi-même tu dois. Si ɗon faala, c'est-à-dire pocco paccanne wolon kala ko faalɗon. Inne no ko mi soodaaɗo. J'en ai rien à foutre. J'en ai rien à foutre. Manifestation ji ɗi no nganndi kono ɗi feƴƴirta hakkunde mon e Allah. C'est-à-dire, si on ndaari, gila manifestation ji ɗin fuɗɗa waɗegol, ko njelo maayi. Ɗum ko honɗum changé? Ko question on ɗo, ko ɗon question ɗo ɗon posugol, au fait. Ko njelo maayi, ko honɗum ɗum changé? Ko njelo waali ka berɗe Bambe to? Ko njelo nanngaɗo soka e hoore tooñe? Ko piiji honɗum e honɗum waɗi ɗum, ko honɗum changé? Est-ce que ko manifestation itti Alpha Condé ka laamu? Ka fuɗɗagol taw. Ko manifestation itti Alpha Condé ka laamu? Oh, ouais. Ouais. Il a fallu ɓe o addi, ɓe o formi fii dandugol mo kanko. Ko ɓen ɗon retourni contre makko. Ko ɗum itti mo ka laamu. Na fii manifestama dey. En dasta ɗon famude. Donc manifestation fuu changeta. Ko ɗum kadi min ni. Hay gooto ta yaltu ka axe. Parce que ɗen anndi, na fof yaltata. Ndaaren hay Conakry. Hay Conakry, Conakry ka wona ɗon. Ɓe kawtol dare ɓe famintinni fuu soɗa. Ɓe jokki haaju maɓɓe. Hay Tawya. Tawya e Kipi. Ɓe yaltata. Saare haalaka ɓe yaltata. Hay nokku ɓe yaltata. À l'intérieur ɓe yaltata. Ko pay koy koy ka axe. Puis ɗum kadi ka axe. Na hay moko baɓɓen de. Moko baɓɓen ka axe ɗuɗuɓe e maɓɓe. Ɓe yaltata. Ɓe yaltata few. Ɗuɗuɓe e maɓɓe. Ɓe yalta hay ka quartier ji sinama manifestation. Ɓe yaha ɓe jooɗoyo ka lieu ji. Kipi. Ya ton ɓe cila. Et puis mi fenana on fenande wootere. Hooreeɓe ɗuuɗuɓe, innuɓe ko ɓe jeune leader ka axe. Ɓen ɓe wontidi e laamu ngun. Oui, ko ɗum wiyata on hannde. Ɓen ino jonna mbuuɗi. Ɓe yaltata. Ko paykoy to so koy, paykoy han to paykoy yaltay koy koy ka laawi. Est-ce que ɗum koko haani? Après, ɓe waɗa paykoy, neniraaɓe wulla, yimɓe wulla. Après ko joɗagol ɗo, o, ɗum ɗo waɗi, ɗum ɗo waɗi, o, wone balɗe ɗiɗi, balɗe tati. Après mo kala feƴƴa, jokka haaju mum. Ça sert à quoi? Ɗum ko ɗum woni e nafude. Ko ɗum woni e nafude, au fait. Donc, ɗum min ni. Jooni non après, wontan ɓe opposition. Wono ɓe nde o, tu as vendu, bara mi tewi. Mi tewi. Si c'est le cas, c'est que j'ai bien fait. Très bien. Et puis, si a ndaari e nder on opposition, wonu ɓe noddude, fii yo manifeste, hannde, hannde, RPG no e ɓen. RPG waru ɓe njalo. Waru ɓe njalo. Hannde, hannde, ɓen no tawa, e wonɓe ɓen e noddude, fii yo yalte manifeste. Est-ce que ɗum, est-ce que c'est logique? Est-ce que ɗum no nani? No nani? Et puis, ni ndaare gouvernement on. Ko hombo woni hooreejo gouvernement on? Ko Bah Oury. Bah Oury ko honto iwri? Ka opposition. Bah Oury, hari ko membre jo. Sëñ bi, luy teraanga? Teraanga mooy lu jóge ci xol. Jusqu'au 5 janvier, utilisez Max. Mais pourquoi ça calait? Minute. Donnez-moi 10 minutes. Ok. D'accord. E hannde ɓen no tawa e wonɓe ɓen e noddude, et puis si a ndaari e nder on opposition. Wonɓe ɓe nde o, j'ai vendu, bara mi tewi. Tewi. Si c'est le cas, c'est que j'ai bien fait. Et puis, si a ndaari e nder on opposition, wonɓe noddude, fii yo manifeste, hannde, hannde, RPG no e ɓen. RPG waruɓe njalo. Waruɓe njalo. Hannde, hannde, ɓen no tawa e wonɓe ɓen e noddude, fii yo yalte manifeste. Est-ce que ɗum, est-ce que c'est logique? Est-ce que ɗum no nani? No nani? Et puis, ni ndaare gouvernement on. Ko hombo woni hooreejo gouvernement on? Ko Bah Oury. Bah Oury ko honto iwri? Ka opposition. Bah Oury, hari ko membre jo FNDC. Ah, ɓay CNRD laamike, ko yimɓe FNDC njalo ɓe jonni poste ji. Yimɓe buy no noddude ɗo fii manifestagol hannde ko poste oy ɓe woni e ɗaɓɓude. Mi nalɓe fof, kono ɗuuɗuɓe e maɓɓe, si ɓe jonnaama poste oy, ɓe faamintinoto na kamɓe wonno e noddude yo manifeste. Pourtant, hara yimɓe buy maayi e nder manifestation ji ɗi kamɓe ɓe noddi. Et puis, hannde, hannde ka wonɗen ɗo, e nder ɓen wonuɓe e noddude yo manifeste, ko njelo woni Lagine? Ko njelo jooɗii ton? Ko njelo yaltata manifesto? Yeru on wonno ɓen ton, ɓe majjinii ɓe. Foniké Menguè, Billo Bah, ɓen ɓe mutinii ɓe. Aliou Bah, ɓe nangii mo, ɓe soki. Ay ngiiru ŋaañaaki. Ay ngiiru ŋaañaaki. Ɗuuɗuɓe no e ɗum. Ɓe jooɗii ka muuti. E non, non, e pay ko yaltu. C'est la lutte qui libère. C'est la lutte qui libère, mais quelle lutte? Dans quel contexte, dans quel cadre et comment? La lutte, c'est la manifestation de rue qu'on appelle à Conakry. Innugol pay ko yaltu. Et puis en face, il y a ɓe ɓen ka accident. Ko criminel ɓe. Ko criminel ɓe. C'est-à-dire, je sais pas, mi anndaa kono no mi expliqueranta ɗum koye woɓɓe fii yo ɓe faama. Ko criminel ɓe moolanaɓe, ɓe yahay ɓe fella pay koy koy. Ɓe naata hay ka cuuɗi. Ɓe waɗa n'importe quoi. Depuis toujours. Depuis toujours. Anndi ko fiyo ɗum alaa change de. Gila CNRD ar ɗo ko njelo maayi. Ɗo anndi ko fiyo ɗum. Ɓe wonnooɓe warde tan Lansana Conté. Ko ɓen, c'est la même personne wonno e warde tan CNDD. C'est la même personne tan Alpha Condé. C'est la même personne, ko ɓen woni ɗo haa jooni. Ko kamɓe. Ko kamɓe woni ka police, ko kamɓe woni ka gendarmerie. Ko gootum. Ko gootooɓe ɓen woni ton. C'est woɓɓe koy no faamude, kono woɓɓe ɓe faalaka faamude. C'est-à-dire, na ya wowlu ɗin ɗon goongaaji. Directement, tu es vendu. Directement, ko a soodaaɗo, ko a yeeyaaɗo, ko a pro tel. Min mo tawol pro goɗɗo. Jamais de la vie. Mo tawol pro goɗɗo. Je le dis ici. Maintenant, bon, calculez comme vous voulez, croyez ce que vous voulez. Ça, c'est à vous de voir. Wono ɓe yenude pacca pacca no wowla wowla. Ça me fait ni chaud ni froid. Lankirɗa ñam. Lankirɗa. Donc, c'est un peu ça. Yeru ɓe faamaali ɓen. Wono ɓe landaade, haray hino ɗon mise au point, quoi. Ko ɗum woni ton. Min ni, affaire manifestation Lagine. Mi tawta, mi wonana. Si yimɓe ɓen jentike lan min, hay gooto yaltata. Parce que na Lagine fof yaltata ka axe. On yiyay, on yiyay. Ndaare déjà Sarr nen fen ɗo. C'est-à-dire, soriɓe partout. Sa yi wonɓe. Hey, Lagine na pays de droit de, ko dictature. C'est la dictature. La loi du plus fort. Laamiiɓe ɓen, kono ɓe ariri ka laamu. Pinka, ɓe fellu. Ɓe ari. Ɗo sigude ɓen ko manifestation, manifestation un darnata ɓe. Hein? Ko ɗum darnata ɓe, ko ɗum majjinta ɓe. Réalité ji ɗin, il y a des réalités dans ces vidéos, c'est pour cela que je les poste ici. Yimɓe ɓe yiɗa goonga. Ina hannde ko mi habbi. C'est pas aujourd'hui, c'est après quand quelqu'un se manifeste ici, là. On les prend ou bien on tire sur quelqu'un, vous m'appelez pour une demande. Allez voir, parce que on Ko ɗum mantotoɓe. Et puis hoolorɓe communauté internationale yo intervenu. Yahay jento ɗon, Elhadj Cellou Dalein Diallo, hôpital. O wii kanko position communauté internationale par rapport e ko woni kon e feƴƴude la Guinée. Ɓe sofintinnaaka. Au contraire, hiɓe gollidude ñaŋ e sooriiɓe ɓen. Union européenne, ɓe ka CEDEAO, ɓe CEDEAO, ɗo renti ɓe condamné ɓe ka AES. On nani ɓe wala fii la Guinée, hein? Ah, donc, jam faami a nani. Mawɓe ɓen ka axe, mogoba ɓen ka axe. Si ɗon waawi haɓɓugol paykoy mon koy ka cuuɗi fii ta ɓe yaltu, haɓɓe ɓe ka cuuɗi fii ta ɓe yaltu nan. Haɓɓe ɓe ka cuuɗi fii ta ɓe yaltu. Ko criminel ɓe yahata ka axe. Pinkaaje ɓe jogii, si ɓe felliima a maayi, si a maayi a perdi. Ɓe woni ɓe nodde ɗo fof yo manifeste. Sa inni ɓe jonni yo ɓe lintu yimɓe tato, nayo, waraɓe. Haray ɓe mantaaki ɓe annda. Donc c'est un peu ça. C'est un peu ça quoi. Bon entendeur, salut. Pixel 224. Bon, cette message était claire, je voulais le faire passer. Bon, ɗum na découragugol yimɓe ɓe. Ɗum faala ɗo nana ma acca ɗon. Ɗum na haala wi ɗuɗuki. C'est-à-dire, c'est quelque chose de pratiquant qui se fait. Famine, ko ko woni waɗde, na ko ala waɗde de, andi si tawno ko huunde nde waɗaali, goɗɗo inna c'est quelque chose qui est inventé. Ko woni ko waɗde la Guinée waɗi yeeso men, ɗen andi. Kon kone, faala ɗo e sey ndara. Tigi yey. Allô? Oui. Oui? Ouais, ça va? Ça va, alhamdulillah. Yettude Allah. Alaa ton. Ça va, grand. Ay, ko fam jomaade. Ah, ok. Awa. Eyi jam, hari mi nodda ma e heɗugol ma quoi. Ah, merci, a jaaraama, albarka. Oui, allô? Allô? Oui. Salamu aleykum. Aleykum salam. Honno wa Pape Sarr? Yettude Allah. Ah, hari miɗo darde ma e en direct, hari miɗo kandi ɗo ko mi arata ma leydi quoi. Ok. Bien sûr, hari kon ɗo ko goonga laaɓuga kaaki. Mais min ko faala ya wallam. Si en ɗaɓɓu yimɓe e waɗe manifesté ko watten ko yo Madina, bonne magasin ɗin fof, parce que nafa. Grand, mi wata ɗum ɗon non. Non, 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 ko exemple mi haali. Ko exemple mi haali, mi anndi, mi haala e ɗum, mi anndi ɗum, a wota ɗum ɗon. Non, min parce que ɓen non, ko ɓe ɗon tampinde. Ɓe yaade manifesté fii ɓe na ɗum non, manifesté si waɗay, ko ɓe Madina yaade. A faami? Donc, ɗum mi woni yaade, mi na de Sa yaw ɗo, sa sori ɓe yaw bonnoya ɗo Madina ɓen na ko enen bonnoyto. Ɗum ɗo kadi ko hoore ma ɗi kadi. Yo, taw on anndi, ko ɗum ɗo duwaɗen accude. Kala ko annduɗen en wata waɗde. Hara e waɗal, parce que enen ɗe waawi wolde ɗo goɗɗo yaha waɗoya ɓen na ko enen woni hotere. Ay. Ko goonga ma non, ɗum non kadi ko goonga. Ɗum non ko goonga. Si a hannde la inude, si a hannde ɓe ɗe wiide ta jama on yaltu piira manifeste. Ko fii ta yimɓe ɓe ware. Parce que si yimɓe ɓe waraama ɗo, fellaaɗo mo Allah helaaɗo, hay contribution watta. Mais pusala. Hay ɓen nani fii mum, na kamɓe jooɗi ɗon, ko wona haalde ko kadi ɗum ko goonga. Haalgol inugol, ko yimɓe jeeɗu maayi, fii oya jooɗo ka laamu. E onante lam, oya, onante lam, e Gaawal. Ko yimɓe jeeɗu sokka, yimɓe ɓuri oya maayi. Ɓaawuri, ko yimɓe jeeɗu maayi mo jooɗi ɗon. O yiyano ɗum ɗon ena, ok, min mi démissionné, ko ɗum ɓe anndata ɗon a patriote. Kono ɓen ɗon fof ko ɗum motto mattaare tun quoi. Ko haalugol tun fii ɗum annde ko. Donc, vraiment, ɗum ɗon ko goonga ma, wallahi, ko ɗum haalde ko non. Donc, aɗa faalno ka hannde feƴƴa e yewtaare non quoi. Ah, on jaaraama, albarka. Ok, parce que ɗum ya ko woni haalde kon, sa yii ɗum wa tigi hannde ko anndu. Sa yii photo makko ko wonno haalde ɗon, no haalde ɗon hannde ko anndu. No, oɗo ko ɓuri ko moƴƴude ko enen ɓe o huli ɓen. To a yaade yiida e makko, o ƴetta laamu ngun, o wola ko honno o jonnirta en. C'est le seul moyen. Ono ɓuri en doole, mo ɓuri en yiite. Kala ɓurɗo ma yiite sunnete. Ha? Yiite o. Ɗum ko force de rapport. Ye ɓe yo aru. E Alaji Dalen yo aru, kañum e Sidiya, ɓe ɗum fof, ɓe ara ɓe jooɗo, ɓe jooɗa taba goto, ɓe ɗumanno, ɓe waɗa ɗuma ko siyo, ɓe ɗumanno, ɓe ndaara leydi men ndi yaata. Na jooɗo ko yaasi ɗon, so, sonka, hara pusu wata yawde ɗon. Donc, ɗum ɗon wata ɗumannade ko. Nden kamɓe anndi. Nden heɗi. Ɗum ɗon, wala, parce que ɗum ɗon, o, kanko ɗo, o haali ɗum ɗon. Donc, ɓe waɗa ɗum ɗon, ɓe haali wo ɗum waɗa. Parce que sa ari, a sokama. Ɓe haalta kon, wona ni, yone, a haali, ɓe nangi Aliou, ɓe ɗumani ko, ɓe feni e hoore makko, ɓe haali ko fof, fof anndi ko haala kon ko fenaande. Ɓe haali kon ɗo ko fof ko fenaande. Mais ɗum ɗo ɓe watama joga e ha ɗumanno. Parce que ɗon ittinde ko fof, ɓe faala tun ɓe ndaara so huulay. A faami, ko ɗum woni, parce que toujours mo ɗumanni, o huulaali, o ɗumannaaki. Ko ɗum woni, ɓe adde mo janngo, faɗɗi janngo, ɓe jawo mo, ɗum ɗo fof, parce que ko ɓe hannde ɗi ko haadi ko. Wayni wo ko ɗum addi ɗo nan ɗo, ko fiyo ɗum addi ɗo nan ɗo. Ɓenni mo, parce que yahi ka lanɗo. Ɓe yawto e lamɓe ɓuri joni o ɗo, yimɓe yenata ɗo, yimɓe e lamɓe ɓuri ɗo e fof suudu maɓɓe ko fii ɗum ɗon. E parce que anndi kanko wonno dartaade. Donc ɓe faanno ɗum waɗaade. Donc ko ɗum woni problème mum. Donc mi accide parce que ɓe ɓuri ɗon, ɓe accide e ɗum anno. Donc vraiment jaaraama. Bon, bonne année. Ok, merci. Au revoir. Beaucoup des appels manqués. Trop des appels déjà. Oui, allô? Allô? Oui, allô? Aleykum salam, honno wa? Awa, alhamdulillah. Hiɗa e jam? Ok. Mi faala tun intervenugol ɗon seeɗa, seeɗa. Par rapport à wiya ko manifestation on quoi. Ok. Min mi faala innugol jamaa on, manifestation alaa waɗde Lagine. Fii honɗun? Mi explique ko. E si innama manifestation, ko yaltugol yaha, par exemple, yaha e ko itere nder waɗe, on tigi on buusa, yaha han tawa on itere nder ɗon. Soit ukkondira e soori on, ukkondirataa. Ɗun ko manifestation. Mais si innama ɗon manifestation, depuis Doumbouya ari, manifestation alaa waɗde Lagine. Parce que yimɓe ɓen alaa buusude ko mun, yaha itere nder maɓɓe, yaha tawoya ko ɓe inna ɗon, yo rassemble, yaha han rassemble. Kono ɗum yimɓe ɓen doit faamude. Si na manifestation, ko sooriiɓe ɓen tigiri déplaçade ko commissariat ɓe maɓɓe, kama ko station mobile ji maɓɓe, ɓe ara ɓe tawa yimɓe ɓen ka galle maɓɓe, ɓe wara ɓe. Goɗɗo ɓe innete no wareede ɗo fof, hakkunde Allah, billahi, a yiyata goɗɗo inna ko ka riiwal, ka aksiwal ɓe tawde ɓe, ɓe wara. Ko cuuɗi ɓe yaade ɓe wara yimɓe ɓe. Ko ɗum yimɓe ɓen doit faamugo. Na yinnugol yimɓe ɓen no wareede ni tun, ko tewaare yimɓe ɓe yaltude yaha tawoya yimɓe, e sooriiɓe ɓen, ɓe waree. Non, ko sooriiɓe ɓen arde tawa hango yimɓe ɓen ka galleeji maɓɓe wara ɓe. Fayɓe ɓurɓe ɓen ko no waɗira. Fayda innete ɓe wonɓe manifestade ɓe, mi alaa tuusude ɓen. Ko yimɓe ɓe tawde ko cuuɗi mum ɓe wara. Si nama ɗo jooni, yo yimɓe ɓe waɗa manifestation wiyaama ɗo. Yimɓe ɓen alaa yaltude. Parce que no interdit à manifester. Mais no yimɓe ɓe wonde ko cuuɗi mum. Ko sooriiɓe ɓen déplacade ka ɗumaaji maɓɓe, commissariat ji maɓɓe, ara tawa yimɓe ɓen ka cuuɗi mum wara ɓe. Jatta honɓe hoɓɓe doola ɓe. Donc yimɓe ɓe yo faamu ɗum ɗo. Gooto alaa cuynude yimɓe ɓen ɗo yo yaltu waɗa manifestation. Haa hannde a nata ɓe. Ɓen e manifestation. Jooni hannde manifestation men on, ko ville morte fayda woni waɗde. Ko yimɓe ɓe woni ko cuuɗi mum, hara gollaali, wona ko cuuɗi mum, hara gollaali tus. Ko woni manifestation. Ɓeynugol ɗo yimɓe ɓe no yaltu, no cuunude yimɓe yo yalta ko ɗum ka aksiwal yaa ware, hara ɓe, si ɓe weraama ɓe perdi. Ko gooto perda. Ko ɗum faamoton. Ko yimɓe ɓen arde wara yimɓe ɓen. Ko injustice wona. Ko injustice wona. Ko honno wonde sabu, ko honno wonno waɗde sabu haa ɓe ara ɓe wara yimɓe ɓen? Ko honno waɗde sabu haa ɓe warde ɓaray? Parce que ɓe arta tun ɓe warira ni goɗɗo. Non, non, ɓe ardete ɓe wara ni yimɓe ɓen. Ɗum non. Ɓe arde tun ɓe warira ni yimɓe, ara fuu waɗa. Non, si innama jooni manifestation, fof no anndi no wayi wa si innama jooni, o saa'i ko wonɗen ɗo, e no wayi wa si tawi innama ta gooto uddutu, yo ɓeew woni ko cuuɗi mum, wona non. Ko ɗum wi'i wiyeede. Parce que ɓe alaa autorisude yimɓe ɓe waɗde kandi ko manifestation ko woni mum. Ko immagol ɗo inna ɗo itinéraire, par exemple, iwa Bambeto, yaha han Palais du Peuple. Si yahaama han ton, si ɗum non hara yimɓe ɓe waawi yaade han ton, ɗum ko manifestation wiyetee. Mais ko yimɓe woni waɗde ɗo ko na manifestation. Ko yimɓe ɓen wone woni ko, maɓɓe ko ville morte, yimɓe ɓe wone ko cuuɗi mum, holla mettere ɓernde mum. Ronka uddutude, ɓe mum wona ko koye mum, e hara fus waɗaani. Jonɗa, ko hombo ɓe ari, ko hombo annduɗa mo ɓe ari ɓe wari e suudu mum? Ah? Ko hombo annduɗa mo ɓe ari ɓe wari e suudu mum? Jeune ɓe ɓen ɗo fof koko cuuɗi ɓe wari. Wano hombo e hombo? Wano hombo e hombo? Jooni, oya, on neteɗo Ibrahima Balde. On koko suudu ɓe wari mo. Ibrahima Balde. A waawi innude ko ko aksiwal, kon to ɓe wari mo. A waawi innude ko ka aksiwal. Lanndi ma ko a woni, min mi annda, ko an woni lanndaade, min mi annda. Non, non, ɓe kontaaɓe ɗo fof, ko ɓurɓe ɓen ko ka cuuɗi mum ɓe arde ɓe wara ɓe. Kono ɗum addata ɓe wara, parce que ɓe vidéo ji am preuve no woodi. O tuma fa ɓen feriiɓe ka hoore laawol ɓe naata ka quartier ji. Non, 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 Paykoy Sarr, no woodi hoɓɓe ɓen alaa firaade. Ɓe aray won ɓe wara ɓe, wona koy paykoy wara koy ɗo, ɓuri koy koy. Wallahi, a taway ɓe artira. Mo lanndike ma, ɗa mari preuve ɗum? Ah? Ɗa mari ɗin preuve ji? Ɗa mari preuve ji ɗin kam. E enen fof hiɗen ɗo, hiɗen témoigné. Mi lanndi tun si ɗa mari. Ah, ko an wondi, mi lanndi si ɗa mari. Tigi ɗo témoignade. Yimɓe ɓen, annduɓe ɓen, fof no témoignade. Paykoy Sarr, yewtindiren goonga. Manifestation ko yaltugol wuɓɓina pine. Yaha lancoya immeuble ji hara ɗi, hara ɗin ɗon ɗi alana wonana yimɓe ɓe ara lanca ɗum ɗo. Ɗum ko manifestation wiyetee non. Yimɓe ɓe waawata innude ko grève. Parce que ɗo yimɓe ɓen ko yalɓe wona e woni tun ko cuuɗi mum, ronka yaltude. Ɗo ɓenni manifestation, ko hollugol mettere ɓernde lanni. Kono fay fay ɓe ngalaa yaade fida goɗɗo ni tun arata tawa. Sori ɓe ɓen duren ɓe déplace to ko ɓe woni to ɓe ara ɓe tawa yimɓe ɓe. Yimɓe ɓen ka galleeji mum ɓe wara. Ko e hoore on non ɓe iwata ka kanji, ɓe ara tawgol yimɓe ɓe. Na maintien d'ordre ɓe jonnete yo ɓe aru. Non, maintien d'ordre, comment ça, maintien d'ordre? Pourquoi? Mais je te demande, sa ƴetti waɗa ɗum ɗon, ko soodi ɓe jelo ɓe. Maintien d'ordre, parce que c'est que, mon frère, e yimɓe ɓen heƴu kam, wonnan si ɓe jaɓi, si ɓe jaɓaali Dumbuya na Alpha Condé de. Yimɓe ɓen hay heƴi ko mum ɓe ara ɓe tawa ɓe. Ɗum watta. Aye, ay si ɗum waɗi awa ɗum wattata hannde kadi. Hay ko saare, ɓe wonɓe ɓe innude arde ɗo bugo pine ɗo, ɓe gara warde. Ko yimɓe ɓe innu tambi ɓe alana wonana ɓe arde ɓe waɗa. Ɓe ara ɓe waɗa. Jooni awa, jooni mawɓe, wonde nene ɓen, parce que ɓen no tigi no e heɓude e geɓal mum taw. Est-ce que nene ɓen, ɓen no tigi no manifestation hakkunde ma e Allah? Min mi anndaa fii mon, non, je ne sais pas. Non, ɓen non, ɓen tigi no heɓude ko ɓe victime. Ɗum ɗon faamude. Awa, alaa problème, merci beaucoup. Jooni, onon ko ɗum falɗon, ko e wonir ni haray e pousse Mi o hay fus faala, mo kala no woni libre waɗugol kala ko faala. Min mi jogaaki koyɗe goɗɗo, mi jogaaki juuɗe goɗɗo. Min ko fii hoore am mi anndi. Ɓen yimɓe yo ɓe yaltu manifester. Ta gooto oppose e maɓɓe. Parce que goɗɗo alaa yaltude taɓoya. Yaltuɗo manifesti o tawa ɓe ka hoore laawol. Yon tigi yaltu. Non, goɗɗo alaa tawde ɓe ko hoore laawol. Mi wi'i, faalaaɗo yo yaltu. Mo yalti. Gooto, min mi encouragata gooto yo yaltu, ya tawa ya soori, ɓe wara on tigi. Mais non, ko woni ko yimɓe ɓen kaka cuuɗi wonde. A faami? Si yimɓe no, yimɓe ɓe fewndo ni ɓe warde goɗɗo ka cuuɗi makko. Ni, hannde ko 31 décembre, ɓe wari goɗɗo ka suudu makko. Ayi. Yimɓe no maayi, jooni, awa, jooni ma exemple. Jooni yimɓe Hannde nde ñalaande ɗo, ɓe wari goɗɗo Conakry. Jooni maayɓe ɓen Nzérékoré. Maayɓe ɓen Nzérékoré. Ɓen no ngari ko yiɗi maɓɓe na, ko yiɗi maɓɓe na ɓe maayi ton. Na soutien CNRD ɓe yahi. Ko yiɗi maɓɓe ɓe yahi ɓe maayoyi de, na goɗɗo ko kural ɓe fella. Min kam, ɓe gazuɓe. Ɓe gazuɓe. Ko e hoore on ɗum ɓe yawno ɓe nooti to. Ko mobilisation ɓe yawno, hoɓɓe Ah, jooni non, est-ce que ko an yoɓi ɓe fii yo ɓe yaw? Est-ce que si tawno ko patriote ɓe, ɓe yaayno? Non, ɓay ko sare, ko, ɓay ni ko manifestation. Ɓay Ah, mais je te dis, est-ce que ko e hoore patriotisme ɓe yahi? Ko CNRD noddi ɓe, ɓe yahi. Min na min noddi ɓe na goɗɗo ko. Donc, kala ko warata ma ko ya efutu ɗum. Manifestation ɓeɗo ɓe warde tun yimɓe ɓe. Ɗum no jaɓindirɗen en goonga. Ɓeɗo no warde tun yimɓe ɓe. Parce que no woodi woɓɓe ɗo wareede ɗo ka laawi kadi. Jooni non ko honno waawan ɗon? Ko yimɓe ɓe yo woni ko cuuɗi mum, ara gollaali waɗaani pus. Lanni. Yimɓe ɓe ñaama on ɗum. Yimɓe ɓe ñaama on ɗum. Ɓe ñaama. Si wuli tun, a yi'ay jooni si tawi yimɓe ɓen jooni lanndata ko départ ma. Annda, na sikkude. Yimɓe on ɓe lanndo départ makko. A yaali Aliou Ba no nannga e gooto memminaaki. Affaire gooto memminaaki. Ayi. Na haɓɓo tun, haɓɓo tun faama, yo yewte ɗum faamondire. Kono anndi ko tooñe wona. Goɗɗo si no jotti, no hooliri. Ande min mi yaade to ma wundode. Ɓe no hoolori arme ka. Ɓe no hoolori arme. Tan ɗum ɗo na anndi ka. Yimɓe hoolori arme ka. Awa ko tappata ɓe ko ŋaray, ko min haalan ma. Ko tappata ɓe ko ŋalay. Ɗum woodi ko ɓuri ar. Ko ɓe fellata ɗo ma, ɓe waɗa ɗum ɗo. Ɓuri ko, ɗum woodi ko ɓuri. Na yi, a yi Dumbuya no woniri non ka. Kon no woniri? Ma yeeso tun. A yi no woniri non ka. Kon no woniri? Non, na ɗum no yewtirde non. Na, a yi, tun annda ko neɗɗo épuisade. Woodi piiji ko fettinta goɗɗo arana, arana ja ɗeɗɗu pinka arana. Ɗum woodi ko fettinta ɓuri kuran. Mais ɗum ko yeeso woni. Ko Alla wallu en. Mais min ɗan anndi tun, Dumbuya naɓataa jam. Mais on tun innugol manifestation on, fi affaire de manifestation. Min mi encouragata gooto yo yaltu ka riiwal. Kono yo yimɓe ɓe woni ko cuuɗi mum jokka saa'i mawɗo. Si sofi ɗo jooni a yi'ay jooni si tawi fo wi'i, kanko tigi o yiyana e hoore makko. Parce que si tawi duwaaji no yaade tun, o yaada no be mum no wuɗude parti, a yi'ay. Donc, min ko mi nata tun, ko mi encouragata gooto yo yaltu. Mais ko woni tun, Manifestation on, ko ɓe inni kon le 5 janvier, fow yo respecte wona ko cuuɗi mum jokka saa'i maw. Si wuli tun jooni on, ayay jooni si tan laamu ngun perdirta. Ok. Haray ko ɗum mi mari ko mi encourage. Kono ɗam mi encourage ko gooto yo yaltu ka riiwal. Acce ɗum ko woni tun, yo jamaa on ko mi innata jeune ɓe ɓen ɗaɓɓe hijab. Ko ɗum mi mari ko mi toro. Ɗaɓɓe hijab. Ko lutti kon Allah lutti. Ɓen mum no waɗde doole mum, no kene e gunndo yahay yeeso. Haray ko ɗum mi marno ko mi intervina ɗo. Mais ko woni tun ta gooto décourage yimɓe ɓen. Si ɓe inni ɓe hollude mette ɓernde maɓɓe, ta gooto décourage ɓe. Menen ko ɗum men tori. Gooto monanaaki gooto. Kala faalaaɗo ñaamude ka gouvernement yo yaw ñaama. Ɗum ella alaa. Menen men wonaa contre. Mais ta gooto aru e yimɓe ɓe no waɗde combat, no waɗde, no hollude mettere ɓernde mum, goɗɗo ara inna ɗum ɗo, no an a duwaaka waɗde ɗum ɗo. Ko hombo woni mettude ɓernde mum? Ko fii honɗun ɓe wonɓe noddude manifestation, kañum alaa ka leydi Lagine to? Ko fii honɗun ɓe alaa ka leydi Lagine? No woodi ɓurɓe ɓe, no woodi ɓe mari représentant ɓe. Non. Jooni non, hari ɓe représentant ɓe maɓɓe ɗo waɗa point de départ de manifestation. Paykun Saare, Paykun Saare, addu mi lanndo ma ɗo. Tuma innuɗo ɗo, min mi suivuno bal vidéo ma, innuɗa ta Aliou Ba feno arno France yo yiltito. Ko ɗum ɓuri mo moƴƴanaade, moƴƴande ka, a haaluno ɗum ɗo ka. Mi inni mo? Innuɗa yo Aliou Ba yo ta o jaɓu wonugol ɗa, yo yiltito o yaha Guinée. Parce que haala ɗum ɗo ka. Min na combat on ko ton. Mais o yehi ɗo, o nangama. An ko no waawuɗa? Ko mi waawi kon ko yewtugol fii makko, holla itinéraire makko, info jan ɗum jogi. Awa hoɓɓe kadi ko ɗum waɗde ko ɓe dénonça. Est-ce que no menen meɗen empêche ta goɗɗo dénonce? Est-ce que goɗɗo no empêche goɗɗo ta goɗɗo dénonce? Non, no woodi hoɓɓe ɓe wonɓe opposagol e yimɓe ɓen ko dénoncude kon. Wano on. Wano on. Ino woodi ɗo ɓe opposade ko. Ino wonɓe ɓen e CNRD, wonduɓe CNRD. Hombo wondi ɗo e CNRD? Kere wondugol e CNRD kadi goy naatana. Faalaaɗo wondude e CNRD, o wonda e CNRD. Mi yaa ɗum ko men problème. Ɗum ɗon na problème. Ko woni tutta yimɓe ɓe woni e Non, mais, non, andi, il faut accepter, il faut accepter ko yimɓe ɓen faalaa ko. Na yo waɗu ko faalɗo, yo yimɓe ɓe watta ko faalaa. Mais ɗum c'est, moi, je ne vois pas ça comme un crime. Kala waawɗo yaade wonda e CNRD, moi, je vois pas ça comme erreur. Wallahi, Paykun Saare, miɗo d'accord e ma. Kala faalaaɗo, be mum andi ko kan, be mum andi position mum on. Sa faala wonde e CNRD, ko woni tun, wota wonu e contre hoɓɓe wonɓe ɓen wullude mettude ɓernde maɓɓe nde. Ara Ba Wuri kon to wonno? Ba Wuri fof no annduno gira law, Ba Wuri ko onnen ko côté wonno. Fof no annduno. Usmaani Gawal on to wonno? Eyi. Sule Cangel on to wonno? Makanera Kake on to wonno? E wonduɓe ɗo e Dumbuya fof ɓe ko enen wonduno e ko opposition. Disons la vérité. Makanera Kake alano ka opposition. Ba Wuri alano ka opposition. Ba Wuri ko laabi jollonude ɗo manifestation de stratégique. Paykun Saare, pendant Alpha Condé, oui, ko enen wonduno. Mais, mon frère, buyno ɗo ko poste ji ɓe on ɗaɓɓude, si ɓe hendike ɗo ɓe yahay. Alpha Bakar, kon to wonno, a o nomama ɗo directeur, na on jogotono hay saku Cellou Dalein o. Paykun Saare, enen Ibrahima Diallo, Ibrahima Diallo, membre FNDC. Ɓengu makko na ma, non, Ibrahima Diallo, ɓengu makko on to woni? Na membre jo CNT. Ɓengu makko no ton. Kanko na woni o ko force vive o woni. Ko e la sincérité. Ko membre ɓe jelu UFDG woni ka CNT ɓe annduɗa. Jooni accu tun yewten. Accu yewten. Mi annduɗo ma, ɓay mi laani ko mi woni ko wolde. Feno CNRD arno, en fof hiɗen arno e ɓaawo maɓɓe kan. En fof hiɗen wonduno e maɓɓe. Ɗum noon yeddata ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi han si yiltiteɗen ɓaawo maɓɓe? Jonno représente ɓe ɗin partiji ɗon, fii honɗun ɓe démissionnaali? No Mohamed Beavogui démissionniri non. Si tawno ko ɓe patriote. Wano les Souley Thiangel, Alpha Bakar, les d'autres et d'autres, parce que ɓe ɗo fof ko ɓe UFDG ari. Ko intérêt ɓe jokki, ɓen na conviction ɓe mari. Ko intérêt na conviction ɓe mari, konto ɓe wonno? Wallahi wona conviction ɓe mari. Konto ɓe wonno? Conviction. Parce que si ɗa mari conviction, hiɗa anndi ko honɗun a golde ko fii liberté e justice e ɗuma e honno e sécurité. Ko ɗum wonna baataade. Wallahi si goɗɗo ari memmini ɗum ɗum, a sortoto. Na ko intérêt maɓɓe jokki. Kira non ɗa woli ɗi manifestation ji no wani Dumbuya goɗɗum. Non, min mi nalma des manifestations. Non, mais les manifestations, ça sert à quoi après? Kono ɗi manifestation ji ɗo nafata si ɗi waɗi. Min mi nan manifestation ji ɗin jonnay e ɗum ma, honno de jonnay en doole. Mais ko woni, no woodi ko ɓuri ɗum manifestation. Honɗum ɗum? Jooni ɗum waɗaama ɗo torunde Allah, duuɓi 11 Alpha Condé no laami en ɗo mo waray. Torare Allah. No woodi ko ɓuri, ɓuri. Honno alaa ko ɓuri Allah ko leyɗi ɗo de min pour moi en tant que croyant. Kala ko annduɗaa ɗa hoolori, Dumbuya ko ɗum o hoolori. Si a acci ka Allah, Dumbuya no acci ka Allah. Si tawi ka bandi, Dumbuya ko bandi. Affaire pouvoir ko kala wawɗo bandiyaagal laamoto. Politique déjà, min mi anndaa ko ndi yimɓe ɗaɓɓata goonga e ɗum. Politique ko fenaande. Hay Macron no fenude. Démocratie ɓurata États-Unis, fof yi ko honno Donald Trump laamori. Awa jooni ko fiyonde ɓe nangani e on de Aliou Ba. Alaa opposant jo Afrique ɗo mo nanga kay, Ousmane Sonko nanga, wona ɗo wona wolede. Ça c'est normal. En opposant jo wulata nangede. Ɗum c'est obligatoire parce que ko laamu o faala, ko ɗum tun ɓe nangani mo, rien que ça. Fenande maɓɓe ne ɓe ni ko sabu imo fansi e président on ka. Président jo. Mais bah oui, parce que Dumbuya ko kure laamori. La Guinée no wawi wa sas de bourse. Ko marɗo doole o laamoto. Aliou Ba pour lui, ko doole makko ɗo ne affaibli. Parce que si tawno hannde Aliou Ba no marno force de résistance, o waaltano ka prison. Si tawno ara ko vrai, ara Guinée no ɓaawo Aliou Ba nun, haray no ɓe accitino mo. Hay si ko sursis. Aliou Ba tun koye fuɗɗa nangeede ɗo naɓe prison. C'est pas la fin du monde, alors. Min mi nalma on de nangeede soke, ko ɗum. No, hay Dumbuya, si ƴettaama ɗon ka tooñe ɗon, ka tooñe ɗon taw, si tawi ko Dumbuya faalɗa o jonnutu goɗɗo goonga, Dumbuya e hoore mum il est illégal. Kono goɗɗo mo jooɗora goonga taw habborta yo on jonnu goɗɗo goonga. Ko neɗɗo wonɗo e goonga, joɗɗiniraaɗo goonga, ko on waawata ma jonnude goonga. Dumbuya e hoore mum ɗa reconnu si il est illégal, ko non waawata jonnirde Aliou Ba goonga. O waawata jontude Aliou Ba goonga, ɗum ta goɗɗo abbo non. Non, ko parce que a inni, hari ko enen e ɓurɓe ɓe wonduno, enen e ɓurɓe ɓe wonduno ka ɗuma, ka avant. Mais ko ɗum mi faamata. Anndi ko hono woni onon on faamaani taw? Dumbuya himo en avance. Ko tuma accu haa janvier naata e ɗo, tuma ɓe waɗi partiji goo ɗo dissoudre, ɓe ni ɗi exista, ko ɗon anndata na sama kala wona. Enen si ɓe ƴetti Dumbuya de pagaille, Dumbuya ne prend pas nous pagaille. Sa yi Dumbuya hannde, sa yi mo yoomi ɗon ko parce que Dumbuya fait les seins prêts. Dumbuya no wonani en prêt. Ko anno woni annda ɗum. Kono yeeso addu itta e kumpa. Way ko saare, way ko saare, accu tun yewtay. Na, ene yewtude, mi alante woni. Yimɓe ɓe innay Dumbuya no mari doole, no waɗi ɗum ɗo. Ɗum woni ko ɓuri Dumbuya. Ko honɗum woni ko ɓuri Dumbuya? Haalanii men ɗum, menen ko ɗum men humpa. Fus ala. Min innuma, Dumbuya. No, ko goonga, miɗo jaɓi goy, miɗo jaɓi no woodi ko ɓuri. No, abbo tun, abbo mi haalane. No woodi ko ɓuri Dumbuya, kono Dumbuya no ɓuri en. No woodi ko ɓuri Dumbuya, kono enen ɗo non Dumbuya no ɓuri en. Ɗum mi haalante ɗum. Anndi, Pay Kusare, a anndi, par exemple, jonna ma ɗo exemple. Anndi hiɗa waawi heɓude doole e hoore jamaa on. Jamaa hombo? Anndi si ɗa wolde, anndi taw min ko ɓuratan mi yurmude, ko si mi yi'i Guinéen jo no inna jamaa. Cellou Dalein. No, abbo tun mi haalante on sa innde jamaa. Alaa wonɗo opposant la Guinée ɓuri Cellou Dalein. Cellou Dalein no mari yimɓe, kono suudu makko ndun liɓaama ɗon. Est-ce que goɗɗo yalti? Cellou Dalein autoproclamé ke ɗo président de la République. Est-ce que goɗɗo yalti? O encerclama ka makko ɗon pendant 3 mois. Ko Dumbuya tun waawi mo ittude ɗon. Awa, yiltitoɗen ɓaawo ɗo, yiltitoɗen ɓaawo ɗo. Y a rien. Abba Bato, yiltitoɗen ɓaawo ɗo, parce que a arti on période Alpha Condé ɗo. Jooni, Abba, mi annam. On saa'i ɗo fof innuno Cellou Dalein no wuli, Cellou Dalein foofi, o waawataa fof si jooni hannde kala Alpha Condé naɓi. Kono Alpha Condé Kono non na Cellou Dalein ko itti Alpha Condé. Na problème Cellou Dalein itti Alpha Condé de. Hakkille ma ɗe no jaɓuno goɗɗo saa'i ɗo. Wonno ɗo wo, wonno ɗo Dumbuya waɗayno mo coup d'état. Ta Cellou Dalein itti Alpha Condé de, taw ima ay taw ɓattindir ɗum. Min ɗa waawi innude koye Cellou Dalein itti Alpha Condé. Fenaande, fenaande. Fenaande. Si tawno non ko Cellou Dalein ittuno Alpha Condé, si tawno non ko Cellou Dalein ittuno Alpha Condé, est-ce que arayno na Cellou Dalein laamini? Opposant jo gooto pet itti militaire jo e laamu o laami ko Alpha Condé itti Dadis Camara, ça c'est vrai. Sa woli ɗum e min te ko goonga. Cellou Dalein e Doumbouya, y avait aucun rapport. Yaɓe, yaɓe, on no, jon si tawno ɗum ko Cellou Dalein, si tawno ɗum ko Cellou Dalein ittuno Alpha Condé, aray no Cellou Dalein no laami ni. Haali Alaji Sellu ko no laami. Non ko fof militant ɓe fof ɓuran ɗum. On to ɓe laami. On to ɓe laami. Parce que le résultat, on peut Non, mais on parle pas de ça. On parle de l'actualité. Ko to Cellou Dalein laami. Cellou Dalein no laami non. Honto, honto, honto? Hari en fof, en jon, résultat ji jonnaaɗi. Non, mais on vous parle pas des résultats. Ko to Cellou Dalein laami non? Cellou. Honto Cellou Dalein laami non? Cellou Dalein si inni no A ko A waɗata. So inni no B ko B waɗata. An ɗum no laaɓan ma. Alaji Sellu ko wino. Non, ɗum non, ça c'est du passé. Jon non, jon non. Jon, ça c'est passé. Maintenant là, anda inude, Alla Dumbuya no mari doole, ɓuri jam. Min naa mi wi'u ɗum de, min naa mi wi'u ɗum ko Dumbuya holli no mari doole. Non. Dumbuya no mari doole goy, na min ɗum ɗon miɗo reconnaisse, la Guinée kay no reconnaisse. Awa jooni ay Dumbuya alaa doole, ko honɗum haɗi hani mo jooɗi? O wata naɓude laamu ngun, ko min haalan ma. O wata naɓude laamu ngun, duuɓi jelu Dumbuya no laami? Non, ɗum non ko parce que haɗa ɓe, ɗo jamu no accordani mo légitimité. Mais jooni mara. Hombo accordani mo légitimité? Hombo? Ko enen, enen homɓe? O, owe, o, owe, o, owe, o, owe, o, owe, o, owe, o. Ya, iya. Na, ɗum ɗon fof c'est du passé. Tout ça, c'est du passé. Maintenant, on parle du présent. Mini na joɗɗini Dumbuya wa na min, Dumbuya ko doole makko joɗɗini mo. Na gooto joɗɗini mo ɗon de. Ko hiɗen tawra ko joɗɗini Dumbuya. Awa jooni, ay ko enen joɗɗini mo, itten mo. Ay, itten mo, tan, tan. Ah, ok. Ah, onde tuma? Non, min tun, andi. Non, mi faala tun annde ko honde tuma, parce que huunde fof no mari ñalaande. Min tun, min tun, en ittay Dumbuya ko laamu, ko min haala. Honde tuma non? Kono accina mi lanndo ma, mi la faala humpitaade huunde wootere. A lambi laamu wo, a lambi laamu wo si tawi ɗa e jam. Si alaa e jam. Est-ce que on mbayno ma Dumbuya no e tana? Ah, mi lanndo ko hombo innuma, ko honɗum holluma Dumbuya no e tana? Min la innuma Dumbuya alaa e jam. Sina ɗo nangatano yimɓe. Yimɓe on ɓe o nangi. Ko yimɓe on ɓe o nangi. Ɗum ko ɗum non holluma, ko ɗum holluma Dumbuya fokkitaagoy. Awa, c'est ça même, c'est cette question-là que j'attendais. Ko honɗum woni maîtrise de terrain? Non, andi, ko ɗon wonɗa faamaali. Dumbuya, d'ailleurs, mi haalda ma ɗo taw ko woni a annda. Dumbuya alana sintere yurmeende. Mi hollete vidéo ma, mi naɓante vidéo makko. O wi'i, wo ka laamu makko, il n'a pas d'amis. Dumbuya, a acci Foniké Menguè e Sadiba Coulibaly, hombo ɓurno doole? Sadiba Coulibaly. Non, mais je te demande. He, awa mi wolante, mi haalante huunde wootere. Mi yedda dey, mi yedda dey ko iwri ko Allah. Kono min ko mi yi'i ɗo kon. A heɓi doole laamu, si tawi goɗɗo accordani ma légitimité, sina a marata, parce que na élection joɗɗini mo ɗon, ko doole o joɗɗini mo ɗon. O wawata naɓude. Afrique ko, aduna Allah on fof goy ko, ay Poutine ko doole jooɗori. Aduna on ko doole jooɗorte goy ni. E, a arɗa sikkude, a arɗa sikkude ko faiblesse yaagal jooɗorte. Ɗen doole ɗon ko Allah hokkata ɗe. Ɗen hawri. E, ko aha, awa reconnaisse ko Allah jonni Dumbuya laamu awa. Non, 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 non. Min mi reconnaisse ta, min mi reconnaisse. Yo, a reconnaisse ta ko. Joni ko hombo jonni Dumbuya laamu? Ko min? Itti hannde, itti hannde woni ɗo zéro e reken. Min Dumbuya na lanɗo. Wallahi billahi. Non, est-ce que non kanko mo wi ka Guinéen jo? Ini ni sa tippi la Guinée, a tawa tu n'es pas Guinéen. Qui n'est pas Guinéen? Moi, je suis Guinéen. Sa inni Dumbuya na kanko woni lanɗo ma, sa yaaɓi ka leydi la Guinée, a udditi hunduko ma a woli ɗum. Parce que si min mi vota na la Dumbuya, ça Eh, haaju Dumbuya ya vota mo. Non, parce que élection. Non, mais ce qui reste clair, ce qui reste clair, enen ɗiɗo, si yewti ɗo haa janngo, yimɓe ɓen ko ɗon wonta weta. Ibrahima Dale, reconnaisse Dumbuya no ɓuri en. Ɗum anndi, il faut reconnaître. Yeah. Non, Bay Kusare, min ko minnata ma tun. Ƴetten courage. Ha, frère, ɓe wi, he, ko debbo ko labaawo, so jombaama, so jooɗaaki e dewgal, haray ko laawiiɗo. Ɓe opposant ɓe Guinée ɗo, ɓe alaa feccere feere dartagol Dumbuya. Anndi goɗɗo no eɓɓa, ɓe ɗo non ko hay eɓɓata, eɓɓotaako. Bay Kusare, hannde no satti, jamaa no inude. Ñande o aduna no satti, ñande o ñande. Kono hakko mi alana ma, Ñande goo haray ɗum fof iwi. Ko ni enen Alpha Condé duuɓi 11, ko ñande goo. Oɗo kadi ari en watti ñande goo. Min ko mi mari ko mi wiya on. Alaa ko feƴƴata, alaa ko feƴƴata. Ko na O message à tous les combattants sur les réseaux sociaux et en Guinée. Prenez le courage. Combattant jo alaa réseaux sociaux ɗo, ɗum ɗo ko virtuel ni, ça c'est pas de quelque chose de réel, ɗum ɗo ko virtuel. Ɗa ɗo combat o naa ka réseaux sociaux ɗo woni ka Palais Mohammed 5. Wallahi combat on ko réseaux sociaux, min ko communication woni jogude aduna o. Billahi wallahi. Ko fiyo awa jooni a waɗande jooni vidéo ji. Ko parce que ina jonnude information ji. Yimɓe buy no jan. Jooni non ɗum no hadde yimɓe ɓen nange, ma no hadde ko mi woni ko wadde daɗa. Kono dénonciation mum ɗum no juude e maɓɓe mawɗo. Ko fiyo nawa jooni ɓe nangani jooni Aliou Ba. Ko parce que ɓe yii vidéo goo no ton mettuɗo ɓe. Non, ko ɓe nangi, non. Ɓe accitee mo, Aliou Ba, mi wolani kono ɓe nangani Aliou Ba. Je ne voulais pas dire ça. Aliou Ba ko ɓe nangiri mo wo, ko fiyo jama on jokku ɗum ɗon, wola fii ɗum ɗon. Rien que ça, hein. Ça, c'est une mise en scène que CNRD a fait. Awa, iya, jooni, so artoy ɗo ɓe liibinay mo, ɓe accita mo, ɓe inna mo, ɓe waɗi mo sursis. Lanni, y a rien. Ana ɓe ñaamay mo. Parce que ɗum no dérange laamu maɓɓe ngu. Ɗum si no dérange ɗum Dumbuya, o waɗayno Aliou Ba kural, hay goɗɗo lannditanoke ɗum. Wallahi, Dumbuya no waawi waɗde Aliou Ba kural, ma o majjina mo, haray goɗɗo wolta fii Aliou Ba ndi muddarayni. Ɗum non ko si tawi ɓe waawani mo goɗɗum. On, fos, rien absolument, ɓe majjini ɓuri Aliou Ba, Jan Wali Talli. Woodi ɓe Allah wondi e mum. Ala, kere Dumbuya kan Allah wonda e makko. No terte ɗum, alaa mo Allah wondi fewndo ni ɓuri Dumbuya, hay ko Allah jonni mo Lagine. No woodi Allah ɓe, ɓen non ɓe Allah yetti, ko direct na en ko. Ɗum ko fena, ɓe, hay si ko ɓen ɓe maayino, ɓe alaa. Non, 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 ɓe maayaali. Sikka. Ɓe wuuri senne. Ɓe maayi. Lanndi to tun noddu landoɗaa, ka anndunoɗaa ɗon fii maɓɓe, a tawi ɓe maayino. Aliou Ba ko suusi waawana mo, ko min haala ma, fus ɓe waawantaa mo kadi. Fusi ɓe waawantaa mo, ɓe sokki mo maison centrale. Non, non, mais kono fa, fusi ɓe waawanaa mo, mo ka ɓaawo baaro. Himo sokki mo, ni ko, ni hay so takkitoto ko yo lando. O inna miɗo faalaa takkitaade. Ko, ça fait partie de modeste makko on. C'est normal. Ɗum ɗon wiyaama hannde kadi lanni, bii makko lanni. Ça, c'est un homme, ça. C'est un homme, ça. Ouais, Aliou Ba, c'est un homme, c'est un grand homme. Moi, je le respecte beaucoup. C'est normal. Parce qu'aujourd'hui, voilà, c'est quelqu'un qui est prêt à être président. Voilà, c'est normal. Jooni non, janngo, janngo, si CNRD nomi mo ɗo ministre, a supporta mo, ka a supportata? Hombo? Aliou Ba. Non, Aliou Ba, ɓe waawantaa mo non. Non, mi wi'i, non, mi lanndi ma tun, min si ɓe no, non, mi lanndi ma, min, na a innu waawata. Innu tun a wonanay ma a wonanta, ko ɗum tun mi lanndi. Ɓe proposani mo, jaɓaali, comme Hombo wola ma ɓe proposani mo? Non, mi yiɗaa naatugol e détail. Oh, non, non. Ɗon ko personnalité publique. Ko hombo wolan ma, ko hombo wolan ma ɓe proposani mo? Min, la mari weldiiɓe buy wonɓe modèle. Na, min ko Aliou Ba tigi mi anndi. Min na e wonɓe modèle, ko président modèle on tigi min mi anndi. Ko hombo wi'uma ɓe proposani mo jaɓaali? Proposani mo, ɗo ɓe ko yiyata ɗo partiji ɗi fof, no fandi ko ɓe proposanaali fii wongol ministre ka gouvernement. Ɓen non, sa woni ministre ka gouvernement, a waawata présentagol ko élection. Ko ɗum waɗi hatta woɓɓe ɓen jaɓ. Ko ɗum ɗo aɗa faamude. A faami? Proposani min wongol ministre. Ɓe proposani ma wongol ministre? O faalaaka, o faalaaka. Parce que ɓe nunɗa. Kono on ko neɗɗo. Kombo laami Lagine ari no nunɗi. Mo annduɗa? Ɗum waɗi woɓɓe, non, abo ɗum. Ko hombo laami Lagine hari no nunɗi? Ko hombo annduɗa e berɓe annduɗa ɓe? Kono non woni on kadi wakkilo waɗa ber ma on. Hara a waawaali yimɓe ɓen tooñe. Non, mais acci mi lanndo ma. Hannde. Ko fiyo, ko sabu hombo yimɓe ɓe wona warireede? E ko hombo woni warde yimɓe ɓe? Ko sabu hombo yimɓe ɓe warireede? E ko hombo woni warde yimɓe ɓe? Ay, sabu hay gooto ɓe alaa warde. Non, non, mais Ibrahima Dalen, non, c'était pas mature quand même. Haray woni ɗum ɓe wara yimɓe ɓe. Oh, ɓe wata arde ɓe wara tun yimɓe ɓe. Ɗum c'est impossible. Ko fiyo ɗum ni, o leer ɗo ni ɓe ara tun wargol yimɓe ɓe fewndo nde ñalaande ɗo. On ɓe wata, ko habbo ɗum faama, ko habbo yawte, yawte. Ko faamata, l'État, un État, ko no doit garantisugol on liberté, jama. duwa garantisugol vie ji yimɓe ɓen. Ko ɗum ɗon ɓe yoɓana. Ɗa anndi na kamɓe woni, na entreprise ɓe mari, sakko inna ko ɗi woni entreprise yoɓude ɓe. Ko taxe e impôt Guinéen ɓe, ɓe woni yoɓude ɓe. Si tawi ɓe immike ɓe ari ɓe wari, ɓe waray woni ɗum. Goɗɗo alaa innude ɗo, no imminde ɓe yo ɓe yaw ɓe wara goɗɗo. Goɗɗo alaa imminde goɗɗo yo yaw wara goɗɗo. A faami, sina kamɓe woni arde wara e jamaa o. Jonno an, ko honno yiiruɗaa Dumbuya no yaara? Min ko ɗum ɗon mi Sina ma manifestation, itere nder hollaaka, itere. Dalen, dalen, dalen. Dalen, jonno habi. Sa nani ɗen ɗo partiji goo honcinaama kadi janvier ɗo, haray ko honno yiiruɗaa ɗin programme ji ɗon? Kono a anndi ɓe honcinino partiji goo ka. Min ɓe naɓay ma ɓe naɓata ɗum ɗo. Owe, no, kadi ɗum mi lanndi ma tun, parce que miɗo anndi ɗum ɗon no proposani. Anndi menen ko min humpiti dow ton, ko min wolay tun. Jooni non si ɗi honcinaama non, hay goɗɗi goo honcinanooma, ɗum kadi hay wowlaaka. Enen, min lan anndi parti goo honcinanno ɗo Sénégal ɗo. Kono ɗum watti ɓe ronki laamagol. Eɓɓindira e Allah e alaadu. Non, fay ɗum a eɓɓindira e Allah e alaadu. Annda wa eɓɓindirde Sonko e opposant Guinée. No woodi ɗum plan B. Plan B, Papa Ndiaye alaa. Fenanaali ma. E, jooni o habbo tu, wano président Cellou Dalein, a nani ko ɓe yewti kon ka kumpital ka? Kono woni ɗon ko mantiɗaa? Ko mi manditi taw, tawi kontu taw e ɗuma, e CEDEAO, kañum e communauté international. Jooni non, si tawi non ɓen ɗon fof wi'i kañum hannde kadi wallata en no wontidi e CNRD, haray kono ɓirta. Ɓe CNRD ko yimɓe ɓe okkude mbuuɗi woni supportuɓe, sinon ko si on ko laaɓi bos supportaɓe. Wallahi, ɓe ko ɓe woni ɗum support. A ƴettay ɗo sur 10 personnes, a taway ko deux personnes peut souteniɓe sabu mbuuɗi kadi. Jooni non onon e opposition non hay yaltina mbuuɗi kamɓe kadi yimɓe ɓen supporta ɓe. Non, na gootum. Ɓeeɗa ko mbuuɗi Guinée wonɓe sendutude hakkunde jamaa on. Ɓeeɗa ɓe mara fond spécial fii donnugol jamaa on. Goonga, goonga no wele, Ibrahima Dale. Ibrahima Dale, goonga no wele. Ɗum on ko fii yimɓe ɓe ɓe jonnu communication. Jooni, je suis d'accord avec ça. Jooni Ibrahima Dale, Ibrahima Dale, anndi jooni kono mi faala ma wiide ɗo. Mo alaa pinka ittaali Dumbuya na. A faala a juulira. Kono woodi ko ɓuri pinka. Fus rien alaa, si ɗum no woodi non haray waɗi. Wallahi no woodi. Wallahi. Allah ko seede no woodi. Billahi wallahi tallahi. Onon fanke. Konko wonɗa wiide ɗon ko Dumbuya ɓuri marde ɗon. Non, ci ɗum, ko ɗum na goonga non. Gasi? Ah, ɓay jooni, e. Jooni ko fii on ɗum mo jooɗi haa ni ko enen woni wullude. Enen e Dumbuya ko mbo wuli? Ko mbo wuli? Eh. Ko kamɓe wuli. Sina ɗum ne wawa. Enen e Dumbuya ko mbo, enen e Dumbuya ko mbo dogi? Ko mbo woni alaa ka leydi ton? Nodda e yayata. Na gootum, ko ɗum faamata, he, abbo tum, abbo mi yetto ma. Anndi ɗa waawi yoɓude ɗo doole. No mi lanndi tun enen ɗo, ko hombo inni e yaata? Min kam mi faalama mi sanni. Lanndi neɗɗo no waawi yoɓude ɗo doole fof, kono hara alaa jam. Ɗum no woodi. Hara mo mari doole, hara kala so inni, yimɓe ɓe, kono kanko haray o alaa e jam. Ɗum mbiya ko woni, o anndaa ko o waɗi. Ko min haalan ma. Kadi o anndaa ko o waɗde. Ko ɗum waɗi ko wiyata poto. Abbo, yeeso a itta e kumpa fe. Baba. Yeeso itta e kumpa. Min na laaɓani lan. Yara e follere natti. Ko min haalan ma. Gasi ɗen habbe. Awa, ɗen habbe. Annda wiide ɓe yiɗi ko Alhaji Sellu waɗata o message maɓɓe, ko nouvelle message. Min na fi Alhaji Sellu wonde. Alhaji Sellu, il est dans le troisième âge. Na fi ɓen ɗon e yewtude. On parle de la jeunesse. Mari plan B, ko ɗum mi hinata. Mi wi'uma, je te dis que Cellou Dalein, il est dans le troisième âge. Na fi ɓen ɗon e wolde. On parle de la jeunesse. Oui, la jeunesse, c'est cette jeunesse-là qui doit se battre. Cellou Dalein, déjà, il peut plus tenir le combat de la Guinée. Parce que ils se sont battus. Cellou Dalein, il a beaucoup fait. Batode moƴƴa. Kono ko ñande goo tun, Paykun Sarr, ko min haala ma, ñande goo haray leydi men ndu woni okke. Ko min haala ma. E leydi men, e nder duuɓi 100 ɗo la Guinée wonta okke. A yi'ay mi haali. Non, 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 t'inquiète, t'inquiète, ɗum ko neeɓata, neeɓata, ko woni ɗum irata. Neeɓata. Andi so, min la humpa wiide ko ndu wonɗo wiide neeɓata. jaɓata, c'est parce que si pullo Fuuta laamike ɗo, ko wallahi leydi gasay ken, ɗum non laaɓani ɗam. Woni ko Alhaji Sellu, woni ko goɗɗo ko. Wallahi leydi ndi wonay ok. Ko min haalan ma. Allah no waɗi barke e pullo Fuuta. Annura ko woni ko e pullo Fuuta, si o laamike ɗum fow, fow, fow marsay. Allah waɗi ɗum. Ko Allah waɗi ɗen doole ɗo. En habbi nde ñalaande ɗon. Ñande pullo Fuuta laami leydi Lagine, leydi Lagine moƴƴay. Min ko mi tori ko kala moƴƴinanoowo, min hannde kadi ki 2025 ɗo, ko kala ɓuttinanoowo pullo golla leydi, yo Allah jonnu mo laamu. Allahumma amin. Ko ɗum ɗon mi tori. Si tawi ko Dumbuya ɓuttinanta jama on, jama on heɓa ko nafata ɗum, walla ɗum. E Allah no jonni mo laamu de, ɗum ɗon naa min wowli. Kwa. Allah no jonni mo pinka kan. Kono Ibrahima Sani. Awa en janngo. En janngo. En janngo. Merci, Mbaye Saare. Merci. Lui, c'est mon ami. Lui, c'est mon ami. Mais wata feppude piiji ɗi. Faami de. Mais en fait, il faut que vous acceptez, les gars. Il faut que vous acceptez les choses. Anndi. Ay, waɗ wasi Dumbuya wanaa neɗɗo kanko, naa kulliide. Allah jonni mo kanko kadi laamu. Naa min jonni mo laamu. Naa min jonni Dumbuya laamu de. Min mi ronki mi yaay woni. Mi ronki mi yaay woni goy. Allo? Musa. Oui. Oui, e jam ton? Miɗo e jam. Oh, merci vraiment. Min mi fuɗɗoto ɗon gonga ɓe ko ɓeynata proverbe on. Anndi ɓeyna wo, ko laamorte forcé ko kulle ɗen tun ka buruure. Anndi kulle ɗen buruure sa holiri non aray mettay woni, parce que wano Corée du Nord na kulle woni ton, wano Russie na kulle woni ton, hay Ukraine ɗo na kulle woni ton. Donc, Vas-y, vas-y, je te laisse parler, vas-y. Je te donne un exemple seulement. Ok, maintenant, laisse-moi juste finir après. Hay Cameroun, hay Congo, hay Congo Brazza ɗo, na kulle woni ton, ko yimɓe. Oui, oui, oui. Anndi ɓe ne wo, la comparaison n'est pas la raison. J'espère que min gasta e on no kadi a ɗum anndi. La comparaison a raison de, parce que sa gore ma no watti ko laba sinna a sooda e wattuɗa. Annda non si nanda. Jooni non, anndi ɗo, alhamdulillahi rabbil alamina, ko ko wonɗa waɗde ɗo ko huunde moƴƴere. A nodda, a permetta jama yo noddu ɗum no avis ji mum ne. Hara sago amen no so acci a waɗiri no hara ka cuke minen kasi min fuɗɗi ko yodde, acca min yaha ka ɓu idée ji amen ɗi. Peut-être que no waawi wonde hara région amen on no moƴƴi, peut-être que jama on ina hara région amen on moƴƴa. De toute façon, ko wonɗa waɗde ɗo ko fii jama on fof. Ko ɗum non sago an si ɓayi honno Allah waɗi, a baatike haa Allah wala no waɗi ma opposition ɗo, Nini kadi radio ji ala permis nous quand même de s'expliquer et c'est très important, s'il te plaît, si ça te dérange pas. Awa, meɗen jenti ma. Ah, min ko mi waɗa hasi min ni, ko kulle ɗen ɗum dirigirte par la force. Sa ndaari sa soggude bey ɗuma, a ƴetta e leggal, oña nawra ko wal fa lawo. Mais yimɓe ɓen, haa han, ko non Allah lan ɗon tagiri. Neɗɗo a dirigirtamo par force. Dès lors que a fuɗɗike mo dirigirde par force, hay so wowlanaali ma ɗon, ɓay haray mo anndi ya ɓuri mo doole, mo waawi ƴettude ɗon, haa waɗa haa kanko kadi o préparo. Ko non Allah lan non tagiri yimɓe ɓen. Awa ɗo ni, Dumbuya, min nayi, utilise plus la Guinée. Parce que fii honɗum, dès lors que a ƴetti, a yehi, a soodi char de combat ji, a di piiji ɗin fof, fii population ma on, yimɓe leydi ma ndi, wonaa leydi ma ndi, ndi agressif, a yaha a ƴetta arme ji, ɓendeeje, yimɓe ma ɓe, yimɓe leydi ma ndi, an tawa alaa ko wooɗa waɗde sinaa ɗum ɗo. Inna gasi woni inno nani nani inna o huɗaaki. Gasi o huɗaaki. Mais nder ɓe kam e won ɗo, par exemple. Kamɓe kam e won ɗo. Hay sa wowli tun, hara wowlu tun. Macron ɗo, o wonno inno watta dissolution, o watta dissolution assemblée makko. Mais ɓe jokki mo ɗum, o waɗi ɗo, ɓay o waɗi ɗo, ɓe jokki mo ha, non fii a julɗo. An immoɗa, huɗoɗa yeeso. Jimma ma on fof, plus de 14 millions. Inna a waɗa ɗum no ronka waɗde. Hannde, hannde ka wonɗen ɗo. En fait, min tigi, si ko sago meɗen, en fof meɗen, en fof meɗen ko en tumbodir. Yewtiden hara ker, hara yimɓe waraaka, changer laamu ngu foti no, parce que ɗum ɗo, ko ɗum ɗo moƴƴere leydi ndi. Mais ko honno waaweten jokkorde e oo ɗoo? Sa yoddi, ko hunnoowo aadi, ko hañi on ɗo waawata yodde faamotiro. Mais mo hunnata aadi, a waawata yodde on non, parce que o innino en élection, o haalani o innino 2020, 2024, o organisé o muñi hay si ko référendum. Ɗum ɗo, ça n'a pas été organisé. Jooni non, ko honno goɗɗe haɗen jooni gasi a joɗɗe yewten. Ayi on ɗo yewtude honɗum. Donc, Ceerno May ngo senngo ɗon, haray ɗum ɗon, wona hannde kadi na erreur jama on, ko erreur makko on. Maintenant non, amma ko honno min mi innata. Par exemple, mi la woni d'accord e fii ko piiji goɗɗi ko yewta ton. Innu ko jama on e watta yil fii yaltugol ngol. Parce que yimɓe ɓen si yalti, Buy warete. Jooni non fii evitugol ɗum ɗon, jamaa on, en tout cas, ɗo min ko encourage ta goɗɗo e yaltu, o wara e ɗon, ou bien o nannge, parce que no yurmi. Mais wano menen ɓe wonɓe ka leydi janan ɗo ni, si tawi woni men innama men yaltu, ɓay sariya, ɓay leydi ka men won ɗon, sariya on no newni ɗum ɗon, ko foti menen koye men yaltu. Menen men yalta. Buy innay si men yalti gaade sansata fof. Jooni ko fii honɗum laamu ngun ɓen ɗo no yoɓde milliard fii yo yimɓe yal supportaɓe. Enen si innama yalta woɓɓe inna non ɗum fof sansata. Kono jooni inne ɗo kadi, kala famille wonɗo ga, wonaa ya yaw nanga, wonaa ya yaw piyaɗi ɓiɗɗo goɗɗo on. Wonaa ya fof ka yaw tun ƴetta pottal. Holla, inna baaba o ɗo no waɗde ɗum ɗo ka leydi. A paykoy koy ga non, paykoy koy ga woni trop dette. Kamɓe so ɓe yehi ka lekkol, ɓe woni maɓɓe inniɓe ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo tun. Parce que ɓe alta ɓe hay ko wonde hay ɓe wulla. Ɗi souvent ɗo payko an ko nde wonde so wi ka lekkol o alta. Goɗɗo so waɗi mo ɗum ɗo, mais papa, t'as vu ce qu'il m'a fait? Mais c'est pas normal. Awa ɗo no paykoy koy, il suffit juste yo waɗa ɓe ɗum ka lekkol. Ko ɓen nodata baaɓe maɓɓe lekkol. Ɗo ina papa, mais arrête tes conneries là. Pourquoi tu dis les gens? Nous, on peut même pas sortir. Partout là, on voit, c'est les gens qui critiquent. Ɗum ɗo fof objectif on, ko ndaarugol no trouvira feereeji haa yimɓe ɓe wartondiraali. Min ko honɗum, encore une fois, ko ɗum torto makko. Allah lan non ko an wakkili, Allah lan non faabe ma, hewtuɗaa ka hewtuɗaa ɗo ɗe. Jamaanu heɗiti ma ko ɗemngal Pulaar yewtata. A ndaaray ɗo heewɓe, ndaari visibilité maɓɓe, visité maɓɓe on, hino serti ko honɗum waɗi. Si a neeɓi ɗo, a neeɓi ɓartagol fii goonga. Min, encore une fois, ko ɗum min tama, on continue toujours dans ce sens. Alaa ko ari ruttude. Et min, encore une fois, moi, je garde l'espoir, inchallah, je suis sûr et certain, ça va changer. Maintenant, kala reconnaître ɗo, min, par exemple, na anndi ko mbo leader janngo. Si tawi leader janngo inni la, inni kanko hannde kadi o reconnaître Doumbouya, ko mi waawi wonde, ɓay ko on ɗon min mi respecte, min ko leader janngo mi respecte, min kadi hannde kadi mi reconnaître Doumbouya. So inni mi yaltu manifesto min, mi ndaari mi tawi si mi yalti mi manifestike, mi bonnanta goɗɗo, mi waretaake, mi watta ko, mi yalta mi manifesto. So inni yo mi luttu ka suudu, mi luttu ka suudu. Genre ko teddingol konngol leader jo ma on, ko ɗum ɗon c'est la seule façon, ko ɗum ɗon tun watta. Maintenant, le reste là, goɗɗo o arata, o weɓɓitana piiji, o arata o haalna jama on fof ko honɗum o miiji waɗugol. No gasa wonno goɗɗo kanko kadi, moodi suma subito koye ma few woodi, sinaa ɗum ko nde wonde sumata. En taƴini, hara kamɓe kadi ɗi duuɓi ɗo fof muɗum, ɓe ƴoƴi. En torki Allah kanko o ɗon, kanko anndu ko wirni ko, yo faabo en. Encore une fois, mi weltani kama moƴƴa, mi torki Allah, yo Allah accu ɗen haa ɓoye juuta, waɗa barke golleeji meɗen. Merci beaucoup, Payko Sarr. Au revoir, bonne soirée. Ala. Jama on no weltana, jama on no weltana, jama on no weltana. Kono, Allah yo goonga waaw fenaande. Ko ɗon tun mi anndi ko goonga, ko saati ko arde, ɗum hino arde. So on sikki sama kala no hakkunde men e Doumbouya, haray on sikki fenaande. Min miɗo anndi ɗon ko goonga. Sikki ɗum. Owe! On, ja on gertinoke noddugol ɗo haa on ronki. Hannde jaatigi mo waɗi hito e mon. Ɗo min kadi min, assalamu aleykum e mooɗon jamaatul muslimina. Allah lanɗo yo 2024 yaadu e CNRD. Yo. Naam. Haray ko nodduɗon mi fuu, miɗon, min kadi mi weltorii, mi jaɓi. Haray Allah tawi yanngo meere taw ko atti kon. Amin. Awa, mi ara ka ɓee iwɓe ɗon jooni ari ɗon. Wo si goɗɗo inni miɗo mari doole, wa min alaa, yo innu ka galle ben makko. Hay ɗum wanaa ka galle ben makko fow dey, yo wii ka miññiraaɓe makko, ka neene makko. On anndi ko wiyetee aduna ko, ɓe in Pullo Fuuta wii waylulli kulli. Ko hannde no wela, janngo no metta. Ko ɗum waylulli kulli firti? Ko waylulli kulli. Ko ɗum firti. Jooni, so on ndaarii ɗoo, ɓe inni aduna on ko waylulli kulli. Hannde ko mo yawiɗaa on, janngo tawataa no dow. Ko men lanndi si tawi on aaya waylulli kulli, Humazat, ko ɗum firti? Wonaa ɗum ɗon o firti tigi tigi. Kono, ko in waylulli kulli ko firti ko fii bone. On nani? Kono non jooni, ko honɗum min mi innata on? Enen wakkiliiɓe ɓe, yo Allah ɓeydu en wallirde moƴƴere makko nden. Mi ara ka wi'uɗon, jamaa on yo wattan hakkil yaltugol ɗon. Ɗon si tawii hawrii ko enen ɗaa tun woni yaltude, wata ɓe yaltu, yo ɓe wonu ka suudu. Sa ɗum e wonde si ɓe wonii ka suudu kadi, ɓe wonaaɓe felleede fow, ɓe fellii ɗo paykun no iwde jannde Alqur'aana, ɓe fellii ɗo paykun no yaltude lekkol, manifestation alaa. Ɓe fellii ɗo goɗɗo e ɗee balɗe. Sukaaɓe wiino sunna e suudu colonel jo ka ɓe ɓeya gardi ɗon. Haa ɓe nangi gardi jon ɓe naɓi mo. Si tawii non jooni, Allaahu lanɗo on, o ndaarii ɓe, ɓe laamoraali goonga. O halfinii ɓe doole, tawi doole ɗen ko ɓe bonnu. Alla halfinaali doole ɗen Ibliisa tun. Ibliisa ko honɗun bonnani mo? Ko ko o wi'unoo sujjantaa baaba Aadama. Si tawii non jooni kamɓe ko jawle jamaa on ɗen fow, kanko Président Mamadi Doumbouya himo anndi o arii ɗoo o okkaama 70 ko o ɲaama e nder yontere. O yehi, jooni so o lanndike milliard euro ɗi hewtay. O inni kanko ka Allaahu lanɗo tampinnoo mo ɲande o wullaynoo o yalta Hollande. Mo innino mo o laamotono leydi Lagine, o yeddataano, kono o innayno, "Hey, awa oo ɗoo no waawi fenaande." Allaahu lanɗo ƴetti mo, naɓi France, o waɗi légionnaire, ɗun ko 57. O iwii ɗon de, o yehi Lagine. Alpha Condé finansi mo haa o woni goɗɗo. O ari, o weltini jamaa on fow. O sikki kanko on himo dolni jooni. O wondunooɓe ɓe lamɓe bonnuɓe fow wondi e makko, no ɲaama jawdi, no darna cuuɗi, no sooda otooje njane, no sikkude aduna on lanni. Awa aduna on, ɓe inni alaa mo alaa ɲalaande, ko si ko moƴƴere e si ko bonde. Yo Allaahu lanɗo on yoolu ɓe ko yoolunoo Fir'awna. Yo Allaahu lanɗo yurme miskiino on. So yi'ii ɓe portooɓe gaa mo kala no dogana gaaɗe. Kamɓe ko hay kuɗol a suusataa liɓude ɗoo misuwaaru e leydi. No woodi hoccayɓe ɗun ɗon, hiɓe waɗi ka waɗee. Ko ɗun waɗi ka maɓɓe no laaɓi. Jooni ɓee laamiiɓe ɗon fow ko gaa iwi. Ɓe yejjitiino ɗun ɗon. Ɓe jogii pinkaaje contre population mo ɓe ayni on. Exactement. Hannde non jooni, si tawii mi ƴetta ka, ɗun non ko ka hakkille am mi ƴetti, wonaa e politique. Si tawii non sociétéji ko ɓe siiɲodi kon fow innii bon jooni, ko siiɲoduɗen ko haa e 31 décembre 2024, wano carburant, wano laawol, wano ndiyan, wano courant, ɓe innii so renouvelaali mandaaji mon ɗin, men yaltay woni men hoota. Ko honno ɓe watta hannde population on? Parce que ɗo jooni ɗo en luttiri ɗo, jooni en luttiri ɗo miniti 5. Eyi. Haray 0 heure yoni men waytoto, jooni lutti 4 minutes. Onon ko honno yi'uɗon o discours Mamadi Doumbouya, e ko honno ko tandani kon opposition junngo yo ɓe ar ɓe yewtida ɓe faamondira, fii no ɓe waawa naɓirde leydi ndi yeeso, ko honno yi'uɗon non? Min ɗon mi tawtataa mo yewtugol, o yewti, o holli aduna Alla fow o huuwaali. Ɓe waɗaali élection communale, ɓe waɗaali élection législative. O inni o waɗa ɗun ɗon fow dans l'année 2025. No, ko duuɓi 3 ɗin, duuɓi 3 ko ko ɓe wi'unoo kon, o inni kanko si laamoto 2025 ko goɗɗo wanaa kanko. Usmaani Gaawal wi'i ɗun, Ammara Kamara wi'i ɗun, holli aduna Alla o fop. O huuwaali ɗun ɗon, ko ɗun mi yewta menen e on ɗon. Jooni onon ko honno deesuduɗon jooni? Jooni wanaa menen deesidi. Jooni si ko an a tanƴinike o jiwo ɗoo, sa jaatike mo o jaɓata. Ko honɗun jaatan, a yahay tawa mo inna aɗa faalaa jaataade mo? Mi yahay mi jomba mo. Awa. Jooni ko sa nanii wo si tawii wo maafe uuri, ko doganta yaha ɗon, ko si tawii a anndi ɓe okkorte ɲaama. Si Mamadi Doumbouya yewtidaama, o hunnata. Hannde nii nii ka o woni ɗo, ko si haa hewtii nder ton o inni a yaltata, a yaltata. Tanke non hiɗa yaasi, hiɗa waɗde haajuuji ma. Jooni, ko si tawii kompaɲiiji ɗin fow inni son, so ɓay hiɗi siiɲi assurance. Assurance on si tawii date on feƴƴi, ka o laamii ɗon, mi ƴetta ka sariya aduna Alla wonɗo, ɓay kamɓe nii nii meɗen faalaa naɓude otooje. Kompaɲiiji ɗin ko ɗun inni, ɓe suustaa naɓude taw haa ɓe annda ko woni feƴƴude ton e ɗii lebbi ɗoo. Ɗoo on haa janvier maaya. A nanii, assurance on ƴettanta batooje ɗen yo ɓe yaw ɓe gaaroya Lagine fewndo ɗoo. Jooni non ko honno haray? Jooni non haray ko honno ko ɓe ɓen ɗon haalani men ɗon kon, si compagnie kala comportike ɗun ɗon, ko honno no waɗirte haray ɓe wonɓe nder ton? Haray no metti sifaade. Ɓay sa nanii lanɗo, ko si tawii ko ɗun, menen men gollidi e goɗɗo haa e 23h30. Wonnara mo heɗii lan, mo inne Tijjaani Sakko. Ɓe inni mo, hooreejo on ari, inni mo kaydiiri maa ndin, permis séjour maa on, ko haa e hannde e 0 heure lannata. Ko hiɗa duwanoo gollude haa e 7 heures, kono yaa moyen 10 0 heure, yaw sottaa keesun ka conci maa ɗin woni ɗon. ƴetta conci maa ɗin fow, artira saabi on, jonnitaa ɗa, ɓe winnda, way a artiri saabi on. Si contrat on no, si kaydiiri maa ndin renouvelaama, ɗoo e nduu lewru mayde, a aranoyay ɗuma maa on. Si ɗaa ɗun ko men yoɓitay maa ɗin ɗoo ko vacanceji maa ɗi, haray en on tuma. Suka on wulli, hooti, fow wulli, wulli. Ɓe inni alaa ko men waawi, ɓay naa yo police arani ɗoo. Kaydi maa ndin lanni. Awa non jooni, si sociétéji ɗin fow yaarii non, haray Mamadi Doumbouya en kamɓe tigi hiɓe maapinini. Ay. Parce que o noddataa nde Alaji Sellu e Sidiya Touré e RPG Arc-en-Ciel, ɓen jooɗoda e ambassadeji ɗin, si ɓen yahaali ambassadeji ɗin e maɓɓe. Jooni non ko ɓen non tato woni reconnaissaaɓe. Si tawi non ɓen yahaali, contrat o renouvelaaka, société hay gooto sustaa nder ɗon. Parce que ko assurance taw ɓe signata haa ɓe gayna. Ko dankoytooɓe ka leyɗe janane ɓe kon. Menen si ɓe yaadi Lagine hannde, si men yaadi e visa, hay fus wattaa men. Si men yaadi e double passeport, ko waɗi men woo ko ɓen ta ko men Guinéen ɓe. Ko ka part Guinéen ɓe accirta men. Kono si ko visa yarɗaa, ko visa on ɓe ñaawirta pays. Gasi jooni alaa problème. Jooni janngo min nodda on kadi yewten moƴƴa si Allah jaɓi nan. Jooni awa yo Allah lanɗo okku en laamu ngun e hoore no newori e no yajjori. Awa, yo Allah ronkin ɓe. Amin. Yo Allah yoolu ɓe ko yoolnoo Fir'awna. Amin, on jaaraama. Barke ربنا تقبل دعانا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allahumma amin. Ya. اللهم صل على سيدنا وسلم. Haray on jaaraama. Albarka. Barke. Bon, haray yewtere no metti fii, wela woɓɓe, metta woɓɓe, ko non tun yarata. Année 2025 on, haray o naati, woni 0 heure 00. Donc, on se retrouve demain à partir de 20 heures. Yewten kadi ko fewndi e leydi Lagine ndin kon. Et merci beaucoup. Nane ɗum no fetta pompa. Ngabbe mi yurnora kan ɗo, ay min alaa ka mi yaha. Miɗo ka ghetto ngan ɗo, mi yaha mi ɗaɓɓa takosum, mi munca. Tranquille dans mon ghetto. Ɗen habbi ko saati kon no saati. Bye bye.